Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in May thla nikhat kum 2026 zan zongah hi bantuk rungtlang au thawng in bia ruahnak caan ṭha kan hmuh caah hmasa bik kan biakmi Pathian a min kan thangṭhat. I tuzan hi ka hin kan pu CDF Hakha kan president Sia Hram nih a kan ṭhutpi lai i biahal duhmi tete zong hal awk ṭhami hal nan duhmi tete zong rak ṭial khawh cio ding khan kan vun sawm hna cun a tlangpi in kan chim lengmang. Rungtlang au thawng cu CDF Hakha kan fa nau le CDF Hakha Central te Council kha a dirpimi kan si i cucu CDF Hakha Sport Team of North America nih Rungtlang au thawng cu form mi si ti kha kan theih dihmi kha vun nolh ta ka vun duh. I lai le share ti kha vun kan tuah piak cio ulaw tu lio cu kan ram chung lei fawi nain cun Kawlram lei siloah a hleice in Laitlang lei dirhmun hi tampi aa thleng a phunphun in i zeilai i kahdohnak le ralhrang rak luhnak tete zong tampi ummi cu balte cu vialte zong cu update awk ṭhami vialte zong a vun kan update lai cun Kum 2026 chung kar kan hlan dingmi kong tete zei bantuk dah kan kar hlan lai i zei bantuk deuh in dah Hakha mipi te ṭan kan laknak ding a zawn le a zam tete kha a vun kan chimh lai. I mah bantuk tete zong kha tampi a vun kan ruah te lai i amah direct in caan vun pek hi a pam ngai. Cucaah cun share te ka vun tuah u law view kha 200 hrawnghrang 200 hrawnghrang a vun phah in khan amah siahram tu kha kan vun pek te lai i cu hlan cu ka hin Esther Pass zongah cun NA le kan president zongah te caan zongah kan lakah vai ah live live lio i zoh kha mizapi nih kan duh deuh i a hnu ah khan kan dawi ṭhan ti lo. Cucaah cun bia kha a cat i a chim liomi te lawng kan ngai i a chim liomi te lawng kha a hnulei ta kha kan dawi ṭhan ti lo. Cucaah cun share tete kha vun kan tuah piak zok ulaw 200 a vun tlin bak khan thumbs up vun kan tuah ulaw cunin a fawi nain cun siahram le kan vun kal ti le ti kha vun chim ta zok kan vun duh. Cun atu kan chim kan chim ṭheo lengmang bantuk cun dothlennak hi kum 5 leng kan kai cang. I cu karlak ah ralhrang uknak zong a phunphun a vun i thleng tu hoi na cu a fawinak cu president kan ti lai cu Min Aung Hlaing ralhrang Min Aung Hlaing cu president Min Aung Hlaing cu a vun cang hui ti bantuk te kan Kawlram dirhmun zong kha tampi a vun i thleng nawngmi um caah khan kha bantuk karlak zong kanmah dothlennak hriamtlaimi kan dirhmun tete zong a fawi nain kannih Kawlrampi kan huap kho lo. Kan Chinram i dothlennak hriamtlaihnak kong zongah zei bantuk te i aa thleng nawngmi tete zong kha vun chim relnak te zong kha Siahram nih a si khawh chungin mipi theih awk ṭhami tete kha a vun kan chimh dih te lai timi te kha a vun chim ka vun duh i cun ka hin siahram kha ka vun pe colh rih lo. Esther pa sin tu kha ka vun kal lai i Esther pa nih khan cu hlan deuh te ah kan chim bantukin kan fanau le he ti rawl loin minung cu ti le rawl loin ahohmanh a nung khomi kan um lo. Cucaah cun an ti rawl an hriamnam a si theng lo zongah uniform ti bantuk te ti herhbaumi te kha zalhnak ca dingah kan mipi a zohmi chung zongin zaanghlei vun cawi tuzaan zongah a thar in vun cawi ṭhan ding zong khan vun i zuam cio hna selaw timi kha vun vun chim ka vun duh i atu hi a fawinak tu tiangah patling lawngte panga kan ṭhu i cucaah cun patling lawngte panga kan ṭhu i kan kut lawng hna in vun kiar ding vun ṭhut ding kha cu zoh zong aa dawh lo a fawi nain cun ti. Cucaah cun kan mipi sin zong in CDF Hakha ca zongah heh tiah tuzaan zongah thazaang vun chuah ding kan vun sawm hna i amah siahram lila zong laksawng ṭhenh pek a duhmi kan um ahcun kha bantuk te zong kha vun tenh khawh a si. A ruang cu nihin ni ah hin ahohmanh kan ralkap khi lahkhah in. rianṭuanmi um lo, nupi fate ngeimi tampi an um. E cu lakah an eidin hmanh tling tein kan zelhpiak kho hna lo. Cun siahram zong amah pumpak in rian manh lo karlak le phunphun karlak ah sa le ral karlak ah amah pumpak hrimhrim zong siahram zong caan na vun kan pek ca khan na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan thachiat caan, nan ngaihchiat caan tampi um lai. Asinain Pathian nih an humhim hna i an kilven ko hna dakaw. Cun mipi zong nih si khawh tawk in kan in dirpi ko hna timi te kha a kal lakah donnak pah bantuk vun chim ta dawk ka vun duh i Esther pa sinah caan ka vun pek lai. View kha na vun zoh pah ti lai i nangmah nih siahram kha caan vun pek ding kha view a vun chah bak khan nangmah nih vun kan tuat piak vun kan tuaktan piak ti law nangmah lila zong nih tlawmpal donnak maw zei maw vun chim in le NA kan president Pu Siang zong maw herh si le a karlak ah siahram view kha zahnih tal a vun tlin lo cun a bia kha a vun pehtonh thiam in um lo sual kha makate kha vun kan zoh piak chih te law nangmah sinah Esther pa a dihlak in caan ka vun in pek. Tuzaan caan ah minung zeizah nih nan kan zoh, nan kan share hi a biapi ngai tuk ah kei hi ka ruat lem lo i zei khom si zong ah president pakhat Laitlang ah hruaitu simi nih bia chim lai tikah hin keimah zong zeidah chim lai timi ka ngaih ngai, mipi zong nan i ngaih ngai lai tiah ruahchannak ka ngei. E tangka rak thawhmi tete zong kha na min kan in hrelh sual hna a si ahcun comment ah khan kha kei ka thawhmi kha nan update rih lo dakaw timi kha vun ṭial colh law kan rak zoh lengmang lai. A dih hnu ah zahan ka ṭheh nain a rak lut lo hei ti bantuk te hna kha pakhat le pakhat ṭhin i luainak sual te hna a si cun phaisa nan rak thawhmi te hna kan vun thawng thawng kan thanh lo sual tikah khan a thawhtu ca zongah tha tho lo ngai ma kha. Cucaah cun tuzaan ah a bu in siseh, biakinn lei in siseh, pumpak in siseh, phaisa an thawhmi kha kan rak thanh colh lengmang lai timi zong kha ka zawn hin thanh kan vun in duh hna. E Hakha CDF President nih bia vun chim hlan te ah atu he minung tampi nih zeitindah Hakha CDF hi minung mah zahzah he an ṭhawn peng hnga, zeitindah an i cawm hnga, zeitindah khua an sak hnga tiah khuaruatmi nan tam ngai lai. Cu he pehtlai in pakhat te mi hngah pah chim ka duhmi cu vikhat cu scientist pa le cawngsia pa kha dum ah innpa in si hang hnah hang thei khan cing veve ti si. E scientist pa nih khan ti kha toih lengmang e ni fatin zingka zanlei ti kha toih lengmang hna. A dum chung i hang hnah hang thei kha. Sinan cawngsia pa kha cu nikhat ah tlawmpal lawng toih ti kha. Vui khat cu ruah sur ciammam i ruah cu aa lim i scientist pa ta kha cu an thi dih ti si a ti hang vialte kha. Vegetable pawl ti le mu mirang holh kan i hlan ahcun. Sihmanhsehlaw cawngsia pa ta kha cu a ruah sur khawh khan an i dawh chin ti si. Eh, mah khakha zei ruang dah aa den hnga tiah research ṭha tein vun tuah tikah phin chuahmi cu ti a rak toihmi kha tam tuk i a dang vun toih chap tik khan a rak celh ti lo zei lo nih khan hlang thei nih khan rak celh ti lo. Sihmanhsehlaw zei lo kha cu cawngsia pa ta kha cu a tlawmpal lawng rak toih i anmah tein zeitindah ka nun khawh lai timi kha hram thuk piah sih khawh an rak i zuam i anmah te zong an i zuam cawngsia pa ti a toihmi zong kha an i rinh pah tikah khan an rak ṭhawng chin ti si. Cucaah cun a phin chuahmi cu scientist pa nih ti a toih pengmi kha cu a tam tuk tikah a ruah hang zong i rinh lem lo tabawa thli te hna zong kha rinh lem lo in mah pa lawng te khan rak bochan ruang khan an rak ṭhawng ti lo ti si. Cucun zeidah chim ka duh ti ahcun Hakha CDF an ṭhawn pengnak cu mipi zong nih nan bawmh hna. A zaam ahcun a za lo sihmanhsehlaw mah te zong nih bawm pah. UN nih motto pakhat te an ngeihmi cu those who help themselves we help them timi kha an motto si. Amah le mah a bawmmi kha kanmah cu kan bawmh hna ti si. Cucaah cun Hakha CDF nih zeidah tuah nan theih dih. Atu dothlennak ca ral tukmi liang luang hen mah ca pumpak pakhat hmanh um lo. Cun anmah lawng nih bochan maw ti cun mah lawng bochan ngah lo. Mipi lawng bochan ngah maw cun mipi lawng bochan ngah lo. Mipi han mah han i bochan ruangah atu tiang han ṭhawng peng timi kha kan biahmai ṭhia chim ka vun duh i tu cu ka zawn hen siaram khan manh cang a si ahcun mipi nih nangmah aw an kha theih ngeih tu zawn caan ah an duh lai caah vun i langh law nangmah nih na siaherhmi vialte dotkhatnak na vun chimnak Eh, siseh, tuzing ah hi bantukin kan i tong kho ṭhan hna. Ka hin Rungtlang Au Thong le NA team a hruaitu le tlangtlatu uh, upatnak kan pek hna cun Hakha peng ramchung ramleng mizapi vialte hika te hin nan kut kan tlaih ṭhan hna ti kha uh, vun chim ta ka duh cun uh, peng dang tlang dang in a kan zohtu nan um a si ahcun nan dihlak te upatnak he kut kan tlaih chih hna ti zong kha chim ta ka duhmi si. I 2026 kan hun phak hin mipi thinlung khuaruah dan le cun ramchung dothlennak thil sining tampi aa thlengmi tete zong a um i a zei a si paoh ah kan dihlak tein a dongh tiang chuak lak in kan ṭuan a hau ti hi cu kan biakhiahnak le kan lungput siseh ti kha hika hmun te hin sawm kan duh hna i cu lungput cun tuzing i bia kan i ruahnak te zong hi caan hmang ti dingin sawm kan duh hna. Cuti lo ahcun in khi hmai kan nawr kho lai lo. Hmai kan nawr khawh lo si ahkhan cun hnu ah kan kir lai i hnu kan kir a si ahkhan cun kan dihlak te kan theih bantukin Kawl ralhrang ralkap uknak tangah khan kan tla ko lai. I cucu ṭih a nung taktakmi a si i hmai kan nawr i kan tem kan tuar dingmi nakin hnu kan tolh ah kan tem kan tuar dingmi khi a fak deuh i a caan zong a sau deuh te dingmi a si zungzal a nguh cang dingmi a si ti kha hopaoh nih kan theih ciomi si ko. I dothlennak kan tuah ahhin mi tampi cu lungthawh in a rak i paih sawhmi zong kan um men ko lai. Natein mi tampi cu lungfim tein biakhiahnak te he a tuahmi kan si ve hna. I dothlennak tuah cu a man a fak tuk, ram le miphun rian cu a man a fak tuk ti kha theih bu tein a kalmi tampi kan rak um ve. Cucu nihin tiang cu kan dir i i lungthawi a zuangmi pawl tu kha lungthin a vaivun deuh i ti a tlawt tlaumi khi tampi a um. I cu lakah cun nihin tiang ah hin tlek tein a dirmi tampi kan um ve ṭhiamṭhiam ti kha mizapi nih kan philh lo ding ah van tharchuah ta ṭhan ka duhmi si. I kei cu ka chim ṭheo hika zongah hin ramchung zongah kan tai te tikah khin zeidah a lawh te lai ti khi kan mitthlam a cuanh khawh a cuan khawh lo hmanh ah kan sungh sual ahcun zeidah kan huah lai ti kha cu hopaoh kan mitthlam ah cuang khomi si. Zeicahtiah cun kan ram hi kan pupa chan in te kanmah chan tiang nihin tiang bak hi kum 70 reng lo ralkap uknak tang tangah kan um tikah khan ramchung mizapi tampi cu ram ṭha kha an mitthlam ah cuang kho lo. I ram a ṭhat te ti khin zei bantuk dah a si lai? Federal democracy cu zeidah a si? Tlukruannak kan timi cu zeidah a si? Ṭhanchonak kan timi cu tah zeidah a si pawl zong kha a tak in kan mitthlam ah khin kan cuanh kho lo. I asinatein kan mitthlam a cuang kho tukmi cu kum 70 chung ralhrang ralkap kuttang i kan rak ummi khi a si. Mah ahcun kan kir ṭhan ahcun zeidah kan ton lai ti kha hopaoh nih kan theih khawhmi si. Cucaah tulio ah hin kan sungh sual ahcun zei huah dah kan huah hnga ti tu hi ruat u. Kan tai ah ram a ṭhat te tikah zeidah a cang te lai ti kan ruah khawh lo hmanh ah kan sungh sual ah zei huah dah kan huah hnga ti hi ruat u law nan ṭhu sawh thiam lai lo ee tiah ka ti tawn hna. I kei zong hi Kawlram ah kan ṭhang i sianginn kan rak kai Rengkun te hna zong kan phan ko. I Mandalay te hna zong kan phan. I kan ram kha ke khuate in Thantlang ah Thantlang in Hakha Hakha in Mandalay Mandalay in Rengkun kan phak khan ke khuapi lei kha cu a rak ṭhangcho ngai ti bantuk khan kan rak ruah. Kan khuaruah hna kha rak har. Sihmanhsehlaw ke ramdang i an ṭhanchonak kha kan rak pemh kho lo. Mah cucu Pathian zaangfahnak in US ah sianginn kai ah hin kaa thawh i Rengkun i airport ka phak ah khin anih hawi hna cu inn khi pakhat lawng si cu mu. Mah hmanh cu kan thling a rak za i kan ning a za kan ning a ṭi kan thin a phang. I vanlawng cung kan kai zongah cu bantuk cu si. Sihmanhsehlaw US ka phan i US ah sianginn kan vun kai sianginn dih zongah Khrihfabu tete Laimi unau chungkhat theihhngalh umnak deuh ka tlawng. Mah cucun in ka rak kir ṭhan ahcun Kawlram i airport kha cu ke America i caw inn hmanh a tluk lo ti kha ka fiang i Kawlram a chiatnak kha ramdang ka phak hnu ceu ah khan kaa fiang ve. I zeicahtiah cun ke a ṭhami aa dawhmi hmuh lo ahcun kan hmuhmi paoh kha a ṭhami le aa dawhmi ah kan ruah i cucu kannih Kawlram mi nih cun kum 70 chung kan rak hmuh cangmi kha a si. Pathian zaangfahnak in ramdang a phanmi tampi nan um i ramdang a phanmi nih cun ram a chiatnak kha nan i fiang tuk. Mah cu pinah ramchung ummi chungkhat nu le pa hawikom pawl zong nan kan auh i kan in tlawn hna tikah ram ṭha kha kan i fiang tuk cang. I mah cu fiannak nih cun ramchia doh duhnak thinlung zong kha a chuahpi i sihmanhsehlaw a tak i kan va tep khawh rih lo tikah khan lungdong le thachia in mi tampi nihin ah hin dothlennak caan a sau tuk e i an ti an um hna. I a fiang tak i a pemh takmi hna caah cun a caan hi a sau zong a si rih lo. Cun kan tonmi zong hi khi kan tai hlan chung te harnak lawnglawng kha si. I ngol lo i kan ṭan a si ahcun kan tai hrimhrim lai ti khi cu hopaoh nih kan theihmi kha si ko i. I atu ah hin khi a rawk dih cang bantuk te hna mi cheukhat nih cun an ruah a si lo. I ral nih hin an kan tei deuh ve caan a um. Kan i sersiam lai, kan tei ṭhan nak ding caan zong kha a um i. I a tlangpi in keimah nih atu i kan pau dothlennak pi hi ka zoh ning ahcun te 2023 May thla hnu lei khan cun ralhrang nih hin a kan nam kho ti lo, thusit a kan tuah kho ti lo. Cu chinchap ah October thla i 1027 operation nih khan kan raltuknak kha a kan mer i ambush luklak le piocia ralthli luklak khan sakhan ting ting ti bantuk ah khan a kan mer. I mah cu ti cun in kannih zong kha Hakha lak kha kan van i tim. 2023 tiang kha cu ralhrang rallam sial pawl kham le kah a si i 2024 kan phak khan cun sakhan le khuapi lak caan a phak tikah khan cu pinah Chinland Council kan ser ka kha si i Ministry of Defense MOD zong kan van ser kha ti khan kan van i funtom i 2024 in Hakha kan lak lai kan timi rung operation tiah a tlang kan tar i mah lio ah cun Kanpelet Mindat Matupi in Thantlang Hakha Falam Tidim Tonzang Cikha in cun Khaikam kha vialte khan ral an um rih. Chinram khuapi a luatmi cu Paletwa lawng si AA nih an rak lakmi si. 2024 ahcun Hakha direct nam ding cu a si kho lo. Cucaah MOD he kan zul lai i hmun dangdang kan lak dih hnu ah Hakha kan nam lai kan ti. Cuticun kan tactic kan strategy kha kan rak kalpi. Cucaah hmun dang ka dang raltuknak khan kan thazaang dihlak kan rak chuah. I 2024 dongh lei cun Hakha kan phan lai tiah kan rak i ruahmi si. Sihmanhsehlaw raltuk cu duhning in thil a kal thlu lo caah Hakha kan phan kho ti lo. Cun Thantlang zong kha kan la kho deuh lo. I 2025 kan phak tikah zeitindah kan kal lai kan ti. Ah, kan pehzulh a hau ko kan ti. Kan tlangtar kha a min zong kan thlen i kum khat ca lengmang in project kha kan ceih caah khan Hakha khualipi, khualipi Hakha laknak ti bak in a min kha kan tar. I kan kal i mah ah khan i MOD lei zong cu kan i ceihmai ṭinak tete kha ral kan van tei pah lo lakah khan a derthawm deuh caah khika lei zongah ca ṭial rih loin tukum cu kanmah lawng in au ta rih ko sih kan ti. 2025 kanmah lawng kha kan au. I Khaka khan soiselnak le thangchiatnak le biahalnak kha tampi um kha nan theihmi kha si. Tu hi ka Rungtlang au thong lila zong ah fianternak kan tuahmi pawl kha um i te. Mah zong cu record zong ṭha te khan a um lai. Inntek kan si caah a herhmi inn saknak ding ca thing le rua kan zalh chung bia si ko. Inn sak caan a phak ahcun letama tampi kan auh lai cu ticun pei inn cu kan sak lai cu tiah ka rak timi kha si. Tikhan 2025 kha a kal i mah cun MOD lei zong kha 2025 can ceu hnu khan cun kan i ṭhithruainak tete i ceihmai ṭinak kha a vun ṭha ngai i mah cun raltu ṭi usih kan ti i Kale le Kangkawkar kan thianh lai kan ti si cawngṭik kan kal. Mah cun kan tlam a tling thlu deuh lo i ve hrawng in Falam lei ah ralhrang kai ding kha sitcawng pahnih nan i tim i a hramthok ahcun mah khi Falam cu anmah CB nih an lakmi si i anmah CB nih an kham lai ti kha kan rak ruah. Kannih nih khan cun ti a herh cun kan bawmh hna lai ti tu kha kan ruahmi si i mah khan CNA tlawmpal le anmah CNDF tlawmpal siyin tlawmpal ti bantuk khan an rak kham i mah hlan ah khan khaikam operation in voikhat kha cu faklak te khan kan rak kham cang i taingen an phak hlan ah khan te mah hnu an rak kai ṭhan mi khi si kha kha Falam lut ding an si cang tik khan kha ti khan Sitcawng ṭit lei kan nih kan kal i Falam lei kai ding cu anmah CV zong nih an kan tlangtlak te lai a bawmh zong herh cun kan i bawm te lai tiah kan ti natein zei ngaingai tum tlang na tlangtlak ve lo tik khan Sumhrang le Khawngli lei an phan cang a nai cang i kan kal hnawh lo cun a si kho lo kan ti kan kal hnawh si cawng tu kan chuah tak he a nai tuk cang i cucaah cun kham kha a har ngai cang natein faklak te kan ṭhuat khawh hna ca khan anmah khan i thawn ngam lo a ṭhain an van chiah i te i tikhan in Sumhrang lei zong ah siseh Khuangli lei zong ah hmun ruk hrawng an i phianh i tikhan an i kulh i an i erh. Mah cucun in sikku kha Kale lei khan rak thlah ṭhan i ti bantuk pawl kha si. Mah cucu si vei ah a hmunhma kha a kat tuk a naih tuk cang caah khan thazaang tumtlang he an si tikah duhning in kan kham kho deuh lo atu kha kan sohpiak hna nak kha si i I 2025 khan ral kan van tu ṭi i a dongh lei sang khan ti October thla hrawnghrang khan ral kan tuk ṭi khi si. I mah cucun in 2026 kan phak tikah khan kanmah zong a vei si paoh ah i MOD lei zong he kan i ceihmainak a ṭha cang. MOD in ral zong hi tu cang usih tiah kan ti i Atu hi MOD lei zong ah kan kal i ti rianṭuan ṭinak kha ṭha tein kan i ceih i Chinram chung i kan ralthiangh khawh nakhnga ding caah tiin ṭha tein kan i ceih dih i mah ahcun minung thazaang, hriamnam thazaang, tangka thazaang herhmi vialte zeitindah kan kawl ṭi lai ti kha i a si. Tu 2026 ahcun hmunkhat te ah raltu ṭi usih, hmunkhat te ah minung kawl ṭi usih, hmunkhat te ah tangka zong kawl ṭi usih tiah kan van ti i a biapi cun kanmah ramchung i a ummi kan lung a rual lo ahcun ramleng mipi zong mizapi ramchung mizapi zong an tha chia kan ti. Mah ahcun lungrualnak kha dot hnih in tuak a haumi a um i pakhatnak cu kanmah Chinland Council ummi chungah zeitindah kan lung a rual khawh lai. I cu a pahnihnak ah Chinram hriamtlai vialte zeitindah kan lung a rual khawh lai. Raltuk ṭinak tal ah ti bantuk pawl kha biatak tein kan ceih. Atu cu mah cucu a hmanthlak cu a muisam zong a lang cuahmah cang i biatak tein lungrualnak zong van ser, ral zong van tuk ṭi i kan i tim cuahmah mi si i mah cu ṭha tein kanmah chung kha cu Chinland Council kha cu kan lungrualnak kha kan van ser khawh ngai cang. I mah cun Chinram hriamtlai tawinak cun CB le CC karlak lungrualnak ti bantuk pawl kha van i ceihṭi ding kha si. I kanmah kan saduhthah le kan lungthlitum ahcun ti kha pawl kan van i ceihṭi khawh hlan deuh ah khan atu bantukin Falam tu kha kan van kirtak rihmi kha si. A taktak ahcun atu hi Falam an luh bu zongah CC le CB ti bantuk kha Chinram chung hriamtlai vialte kha dothlennak hriamtlai paohpaoh kha maw ṭha te kan i ceihṭi si khan cun a harmi kha si rih hlei lo. I atu a tangmi Hakha, Thantlang, Falam, Tidim te i Cikha, Khaikam kha pawl va lak ṭhannak ding kha a har hlei bakmi kha si lo. I a biapi cu lungrualnak kan ser khawh. I a a pak a ke a pakhatnak ah ral tuk ṭinak mu lungrualnak kan ser khawh ding kha a dang i a ramkhel kong le ti a ṭhithruainak kong le vei pawl kha cu va um dih ko seh. A biapi in kan common enemy a simi ral kan tuk ṭinak lungrualnak kan ser khawh ding kha i a biapi mi si. Cucu kan nih kan saduhthah le kan i timh bikmi thil pakhat a si. Cucaah ramchung ramleng mizapi vialte zong cu bantukin lungrualnak kan ser khawh nakhnga ding caah khan tha nan kan pek a hau. I nan khuaruahnak in siseh, cun nan chimrelnak tete in siseh ti i cun atu lio cu social media catial ngai cio si, nan catialnak tete in siseh ti maka kha langhter khawh ngaingai kha a hau cio i thapek khawh a hau. Cu pinah tangka chawva kan herh kha bantuk caan ca khan te. Cunin kanmah Chinland Council zong cu a biapi in kan ceihmi cu ral kan tuk ṭinak ca hi cu budget hi MOD in kal kho seh law ti kha kan van duh ngai. I mah phu cio i chuahpi si ti lo ti. I kanmah Chinland Council chung ummi Chinland cozah ralkap kan ti kha hmunkhat i ral kan tuk ṭinak budget te hna hi MOD nih chuahpi kho seh law cu bantukin CB lei he kan vai ceih khawh i ral kan tuk ṭi khawh a si zongah ral kan tuk ṭinak hmun i kan herh i kan dihmi vialte hna kha cu hmunkhat ah kawl ṭi hmuh ṭi i hman ṭi khawh kha siseh law ti bantuk kha ruahnak kan ngei i nan theih cio bantukin money is power ti si te i tangka chawva hi mi a funtom khotu zong si, mi a ṭhencheu khotu zong si, mi a derthawmter khotu le mi a ṭhawnter khotu zong i a si ve i nawlngeihnak zong a ngei i makhakha tangka a umnak hmun paoh ah khan aa ṭhawng deuh ko cu. Cucaah bu paohpaoh cun miphun le ram a si zong ah khin kei cu atu zong hi ka ti lengmang tawnmi cu a herh bikmi thil pathum keimah nih ka hmuh tonmi chung tein te ka zoh i cun a dangdang thil tampi kan hlat le ka rel tik zongah a phi ka chuahmi cu bu pakhat, ram pakhat, miphun pakhat ti bantuk pawl a ṭhawnnak ding caah cun a pakhatnak a herhmi cu a hmaanmi policy, policy a ṭhami si lai. I kan policy kha a ṭhat lo ahcun a si kho lo ṭhawn khawhnak ding caah maw caan sau caah cikhat ahcun a ṭhawng men ko lai nain policy a ṭhat theng lo zongah maw caan sau a nguh lo. Policy a ṭhat a si ahcun caan sau a nguh i a hram a fek i a ṭhawng. Cucun in a pahnihnak ahcun tangka si ko. Budget a um lo ahcun zeitluk policy a ṭhat zongah rianṭuan khawh si lo. Zeihmanh hmai ah kal khawh si lo. Tangka kha a biapi taktakmi kha si. I cu hnu ah i policy a ṭha in tangka zong cu va tam ko hmanh sehlaw a pathumnak a biapimi cu zeidah si ti ahcun kan i tinhmi rian kha khi chuaklak chuaklak in kan ṭuan khawh lengmang a hau. Khi Kawl holh te la khan cun let tuih cia cia in a kong the pho hmuh kho maw ma kha kha a langh a hau. I mah pathum cu bu khat ah a tlam a tlin a si ah khan cun a ṭhawng. Atu hi keimah ka hmuh dan cun Chinland Council hi a policy ṭha ka te. I asinatein tangka thazaang a der. Tangka thazaang a der tikah cun aa tinhmi kha a tak in ṭuanchuahnak ah khan a cham a bau cang. I cu tangka thazaang cu khoi ah dah a um tiah cun in i kan Chinmi mizapi nan kut cung a hlei tein ramdang a phanmi nan kut cung ah hin tling tein a um ko ti kha kannih cu kan hmuhmi si. I kan Chin ram dothlennak caah hin tangka hi kawl khawhnak lam hi tuak hmanh u law kan vawlei le kan fingtlang le ti i kan ngeihmi thil in kan tuak ah hin a dang a um bak lo. Lam hnih a biapi ummi khi cu rit hai si maw asilole mizapi pekchanhmi dah ma kha si ko. Rit hai si cu kan theih cio bantuk in cikhat cu kan ṭhawng ko lai. Sinatein caan sau a nguh lo pinah miphun a kan hrawktu si i CNF zong khi kum 30 kum riat an kal cang har taktak in sihmanhsehlaw an policy an thleng duh bak lo. Rit hai si hna an tuah duh lo. Thianghlim tein mizapi pekchanhnak ti CDF pawl mah ṭhiamṭhiam kan si hna. Kum nga chung kan kal kan har bak. Natein rit hai si kan duh lo. Kan hnulei ah kan tlaihmi hoi hna kha ve ah 9 million USD man tluk a si ti si ko. Sinain kha pawl zong kha kan kut cung kan chiah sau deuh ahcun a kan hrawh lai. I virus that lo i i chiah bantuk a si ka ti khang colh u ka ti hna khual ka tlawn lio si kan khangh dih colh ti lo ahcun an kan hal thul an kan chuh thul lai kanmah chung zongah ruahnak phun dangdang a chuak lai. Cucaah khangh dih ta hmasat hnu ah a kong ceih seh ka ti kan khangh dih ta ti lo khan cun hna hnok tuk ṭihnung tuk a kan hrawh dih lai ti kha ka phang. Kha bantuk khan kan nih kan um ko. I cucaah kan i thimmi cu zeidah si ti cun mizapi lungtho te pekmi si. Mizapi kan in zumh hna. Ramdang pawl ummi a hlei tein a phan ciami Joseph bantuk Pathian nih ram le miphun remhnak ding caah a kan phakter ti nan theih cio ko. Ramdang a phanmi nan kut cungah tangka hi a um ko. Nikhat ah thlakhat ah hin ramdang a phanmi nih dollar 50 te cio zong khi hei pe law nan milu le mah cu tangka tuak ah khin cun a tling tuk na tein mah cu kan thawh kho bak cio law a mak ngai khuaruahhar si. Ya tha kan ti cio ko bu ah mah nih cun nan lakphak tidin zong kha an tlolhter hlei hna lai lo i ke nan party zong nan barbecue zong kha a tlolhter hlei lai lo. Thlakhat i dollar 50 nan thawhmi nih khan maw sinatein zei nih dek a kan donh mah cucu si. Kan nih cun nihin tiang hi kan i thim. Chinland Council zong workshop ni thum ṭha tein kan tuah i kan ceih cikcek tangka kawlnak lam mah hnu ah i rithaisi si te hna a dangdang hi cu a si kho lo. I cucaah ning ningcang a simi te lam in kawl ko usih ti kha zapi kan ceihmi si. Mah chungah Tuzing ah khin kan lungrualnak le kan i ceihṭinak te kha van langhter chih ka duh i kannih CDF Hakha zong khi phu dang a rem lomi bantuk Chinland Council zong a rem lo bantuk in nan kan ruah lengmang a si lo suttung bak kan si Chinland Council zong ah ti bantuk te cun CNA he zong raltu ṭi bik kan si voi tam tuk ka chim cang. Cu pinah phu dangdang kan unau he zong ṭha tein rian a ṭuanmi cun kannih CDF Hakha cu he cu rem lomi phu kan ngei lo. Ho he paoh kan i rem rian kan ṭuanṭi kho. I cun mizapi zawn zong ah hin Hakha cu khualipi si caah khi ralhrang kan dohnak ah khan mizapi hi tlawmpal te ralhrang lei ah aa bek deuhmi pawl hnursuannak tete cu a um ko lai natein kannih cu mizapi upatnak kan pek peng. I kan palh sualmi tete cu um ko lai natein kha bantuk kha a si i CDF Hakha cu kha bantukin khi khualipi a vengtu ralkap kan si bantukin Chinram huap ah zohchunh tlak in ṭuan ve usih dinfelnak ah ralṭhatnak ah a zeipaoh te zongah tiin kan ti Chinland Council a si zongah te a suttung bantung kan dir ve a hau ti lungput te hna kha kan ngeihmi a si. Ya tu thong hnih 26 cu tu bantuk khan kan dihlak te i ceih i hmaiṭinak in kan kalṭi hna lai ti kha i kan kalmi si caah mizapi zong kan zum u lungrualnak zong hi nan kan dirkamh ahcun kan ser khawh ko lai. Cun kan lung a rual a si ahcun atu i ralhrang Chinram hi a har bak lo ti te zong kha van chim chih ta i ka duhmi a si i kan dothlennak hi nan theih cio bantukin cabuai cung in maw a dongh lai meithal in dah a dongh lai mah cu si ko. I kanmah i nihin tiang i kan lungput ahcun meithal in donghter bak kan duh. Amit piat che hmung me a hram kan bongh lai ti kha si. Sinatein cucu kan tuah khawh le khawh lo cu mizapi kan dihlak kan ṭannak cungah aa hngat te lai. I meithal in kan donghter khawh lo a si hmanh ah cabuai cung tal cun a dong ding kha si ko. I Sihmanhsehlaw cabuai cung in a dongh pek, meithal in a dongh pek ah bia tam deuh a chimtu dingmi kha cu meithal a si ti cu hopaoh nih kan theihmi si ko. Kawlram i ramkhel umtu dan kan zoh tikah mu ralhrang ralkap cu hranhram bak kha si ko. A hrannak bak i kal kha si tikah khan zeiti hmanh in kan pi Suh Ci zong aa chuah sual bak ko khe. Nemnak lam nemnak lam remnak lam remnak lam a ti a si hmanhsehlaw atu ah zeihmanh a phi a chuak hlei ti lo i zoh cikcek tikah hin Kawlram ramkhelnak cu meithal lam lawnglawng kha a ṭha bik si cang. Meithal in kan duhmi hal ve mah lawnglawng kha a phi chuakmi si caah cabuai cungah a dongh te tik zongah bia tam deuh chimtu dingmi cu meithal si. Tahchunhnak kan chim si ahcun atu ah khin Chinram khi atu ah Falam cun kan chuh ṭhan i Atu ah khin Min Aung Hlaing te he khin cabuai cungah bia i ruah ding si usih law Thantlang zong kan la lo, Hakha zong kan la lo, Falam, Tidim kan la rih lo. Khaikam kan la kho fawn lo. Mah cun cabuai cung bia ruah usih law zeitluk dah thil kan duhmi kan ngah khawh hnga hei ruak hei ruat cio tuah. Mah cun Tonzang zong khi kan chut ṭhan hna seh. Tahchunhnak ah ti. Matupi khi hei kan chut ṭhan hna seh. Thlanglei Laitlang atu kai an i tim cuahmah. Hei kai kho hna seh. Cabuai cung biaruah hmanh ah kan duh ti lai lo kan theihmi si ko. Sinatein atu ah khin Chinram khi kanmah kut chungah tla dih seh law kanmah nih control dih cang usih law cu hnu ah cabuai cungah cun bia i ruah usih law zeitluk in dah kan bargaining power te kan chim khawhnak nawl ngeihnak kha a kai hna. Kan mitthlam ah kan cuanh khawh dihmi a si cio ko. Cucaah cun cabuai cungah a dong te ko lai ti ṭhut sawh awk a ṭha lo. Ke kan ṭan kha a hau. Bia chimtu cu thisen le nunnak ṭhiamṭhiam kha si ko. I hriamnam in meithal in kan nawl khawh zat kha ke kan ram a si lai. Kan lamh khawhmi vial ram kha kan ram kan nawlngeihnak si te lai i cu ahcun bia kan i ruah tik zongah cu zat kan lamh khawh zat kha kan nawlngeihnak kan cuai kan khing cu a si te ko lai caah i ralkap uknak tangah za ah za kan tlak ṭhan lonak ding caah khan atu bantukin ram chungah atu ah hin nunnak pe ngam kan tampi kan um rih ko. A herhmi cu tangka si kan herh bikmi cu. Atu khin a taktak ah khin tangka khi um sehlaw kanmah Chinland Council ralkap vial hmanh nih hin Hakha Thantlang Falam lak ṭhan hi a har rih lo. Mah ahcun CB pawl he ṭha tein raltuknak kong ah kan i ceihṭi khawh taktak hawi hna si ah khan cun a har bakmi si lo. Cucaah ramdang i a phanmi vialte nan dihlak te tuzing hin a hlei tein sawm kaan duhmi hna cu atu hin mi cheukhat nih cun te tangka thawh hlah an der lai a dih ko lai cu ti bantuk luklak hna nan chim cu a si lo ma kha kannih cu nunnak pek hi ready bak kan si rih kan ralkap pawl zong ka ti hna Hi cen kan ṭuan cang i kan luat ding leikam khi a si cang. Kan tei deng cang. Cuah lungdongh awk zong a ṭha lo. Kal u. Cucun kei hi zapi huap in khuakhang laireltu nan ka chiah caah zapi hum khuakhang rih i si. A herh cun keimah zong meithal kaa tlaih lai, ka ra ve lai ti tiang ka ti. Atu ram chungah hin nunnak pe ngammi, nunnak a pe cuahmahmi tampi kan um ko rih. Ramdang pawl tangka chawva nan chuah ve hau. I ramchung nih nunnak kan pek, ramdang nih tangka nan pek a si ahcun cucu kap hnih har vainam bantuk a si. Kan ral teinak ca ṭha bik a si. Cu bantukin kan ṭanṭi a si ahcun 2026 ah hin Chinram i ral vialte hmanh hi thianh usih ti kan duh ko kanmah nih cun mu. 2026 hi Min Aung Hlaing zong a hmunhma van i thleng cun hruaitu tete an i thlen lio caan a si i ke thlen lio caan te khi bu pakhat i kan der lio bik pakhat a si caah khan tukum hi caan ṭha zong a si. Ramdang a phanmi vialte hna thachiat phun le lungdongh phun in um sawh hlah u. I hrim ṭhan u law nannih nan rian biapi bik cu tangka pek si ko. Ramchung kan rian biapi bik raltuknak ca tal ah lungrualnak kan ser lai. Kan i zuam cuahmah tam ngaite kan kal cang. Biatak tein nunnak pek le raltuk kha kannih kan rian a si. Cabuai cungah a dongh zongah bia tam deuh a chimtu ding cu meithal si ko. Cucaah cun ṭangṭi rih hna usih ti zong kha hika hmun te hin van in sawm kan duhmi hna si i tuzing cu biahal siaherhmi tete um si cun tam deuh tu si te selaw ti a biapi cun mah te tu kha keimah ka serh van chim ta ka duhmi si ka lo. Siseh, Saulak te president nih bia vun chimmi chungah khan mipi zong hal duhmi tete nan um ahcun uh, vun hal khawh si. Cun comment chung i nan vun halmi tete zong kha hihi cu hal awk ṭha timi kha nan hal pek kan hal piak thluahmah hna lai tuzan caan ah. He a chimmi chung khan hmanmi si. India cozah hawi hna nih cun an zung bak ah khin God is almighty, money is mighty an ti. Zeizong vialte nawlngeitu cu Pathian si, ṭhawng bik cu a changtu ah tangka bak si ti kha si tikah khan A hmaanmi si tu chimmi kha. E cu he pehtlai in atu Pu Kep a chim ciami chung khan hal dingmi na ngeihmi maw? Nangmah hal ding na ngeihmi um ahcun vun hal nak caan si lai. A chim ciami chungah hin hal awk hi ka vun ngei lem lo nain comment nih an vun halmi he rak kan let ti cu an ti lo nain mah hi pakhat hi ka vun hal tuah lai. Zeikhom paoh siah tuzaan ah ka hin Rungtlang au thawng ah a vun ṭhumi nan cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duhmi si. Tuzaan ah siahram a rat thawng hin kei ka thazaang khi a um deuh hlei lo. Chim duhmi cu kei ka thazaang hi um peng. Keimah tu khi ka chimmi tu khi siahram te kan ralkap nih khin thazaang i lak hna seh ti khi ka uar deuhmi si. Ka chim duhmi cu tuzaan zong ah ka hin kan president siahram nih a kan telpi tik ah khan kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duhmi si. E upat awk tlak, bochan awk tlak minung si, upat awk tlak si. Cun ka hin kan CDF Hakha nih an i bochanmi, an upatmi saya pakhat zong a si. Cun a rianṭuannak vialte cu nan theih dih bantukin atu ahcun a ṭuanmi rian cu nunnak bek in dothlennak ram le miphun caah rian a ṭuanmi si ti kha a hramthawk te vun chim tak ka duhmi si. Atu zong amah nih a chim bantukin hihi Lolose cu mipi caah CDF Hakha ka nau le caah khuakhang laireltu ka si caah hihi a um lo cun keimah kudai in raltuknak zong a kal lai timi si. Cun anih hi raltuknak he a phan pah lengmang. E keimah nih hika hin kan team pawl zong nih an theih ko lai. Anih hi raltuknak he Min Aung Hlaing khi Falam mah vialte an kham khin vui khat hmanh ra lai lo. Ka chim duhmi cu anih hi raltuknak khoika an tuknak paoh hi phan pah lengmang a kal pengmi si i khi tluk khin thazaang khi a chuahmi si ti zong kha vun chim chap ka duhmi si. Kan i lawm taktak i upat awk tlak, bochan awk tlak nan si i kan in bochan ko hna. Kan ram a thlengtu ding dirhmun ah mi zeihmanh an um ti lo. Kan chuahka in nihin ni tiang ah kan ram ah hi bantuk thil hi a um bal lomi a si i hihi Pathian nih kan ram dothlengtu thlengtu hrimhrim ah hin aan chiahmi hna si ti kha kei cu ka lungput si i ka lung hi a ṭhawng chin lengmang ti kha kei cu chim ka duhmi si. Nikhat hnu nikhat ka lung ṭhawng chin lengmang. An kan tei deuhdeuh zongah ka lung ṭhawng chin lengmang mi cu aw an kan tei deuhdeuh i an nunnak liam deuhdeuh lai ti kha kei ka kalpi ning si. E kanmah nih kan tei deuhdeuh hna khin an nunnak a liam tuk lo. E an kan nam deuhdeuh ahhin an nunnak ralkap lei he tam deuhdeuh liam lai timi khi kei ka hmuh ning peng khi a si tikah khin a lettalam ngai khin si. Sanain tu zan caan ah zeikhom paoh siah kan president zong nih a vun kan ṭhutpi. KNA kan president zong siseh, Laitlang lei CDF Hakha kan president zong siseh kan i lawm. I khua nan khannak vialte ah hin Pathian nih hlawhtlinnak in pe ko hna seh ti kha chim ka duh bikmi si. E pakhat te bia hal ka duhmi cu kum 2000 le kum 26 hi Chinland Council zong nan i nan biaruah ning ṭha, nan i timhtuah ning zong ṭha. E hihi khuazei dah ral hi nam hmasat usih timi zong hi vai nan i ruah ko lai natein keimah nih cun khuafate khuafate nam hi a si kho rua lo tiah ka ruah i khualipi khualipi khin la thluahmah u silaw khuafa tete khi lak an hau lo timi khi kei ka kalpi ning ngai si. Hi bantuk zong khi kei ka ruahnak khi vun i let talam asinain ka ruah bikmi cu zeihmanh si lo e tukum ah kum 2026 ah hin biatak tein raltuk nan i tim ko lo maw tim lo timi te hi kei cu vun in hal kan duhmi hna si i kan mah te kha na vun ka leh lai i cun a dang khi tam tuk khi bia kan hal le lo. Zei ruang ah ti cun mah te lawng lawng kha kai vun theih ka duhmi si. Zei ruang ah ti cun ral tuk kan i tim bak ko na ti ahcun na ti bak lai i mipi zong nih a an i tim bak ko timi zong khi vun kan thei hna seh ti zong khi chim ka duh chih. Siseh mah te kha siseh Henry ka lawm. Siseh siahram na chim ciami chung khan a tel ko na te khan atu an halmi kha mun let ko law ral tuk nakin pakhat le pakhat i fonhton kan duh kan i timh lio si ti kha na chim cang na khan tu an halmi kha vun fianh ṭhan law kan i lawm kha siahram caan kan in pek ṭhan. Siseh, atu hi ve ah MOD kan minister thar a kai bak hin ral kan tu in hin tiang bak kan tu peng i thlariat nawn hrawng te ngol kan duh lo ruang cu ralkap cu ral tuknak nih hin a kan funtom bik i ralkap a rian kan theih cio bang ah pakhatnak ral a tu lai. A pahnihnak raltuk awk a um lo caan ah training a tuah lai. A pathumnak ah raltuk awk le training tuah awk um lo caan ah mizapi caah ṭhathnemnak rian a ṭuan lai ti si. I kan dirhnawh chan bik cu raltuknak si caah khan kan ral kan tu peng i i kan i funtomnak a hram cunin a dong zong khi raltuknak kha a si ko ti kha a pakhatnak van si seh ti cun a pahnihnak ah i khoika in dah kan thok te lai ti kha mah tu kha cu tuk lai tikah ceih te a haumi si te i Hakha hi a hrampi si ko cang Chinram ahcun mah cu maw kan thok hmasa lai si lo le a pawngkam ralhrang ummi Thantlang te hna te tu Falam zong cu an van luh ṭhan tikah mah in dah kan kal te lai ti tu kha cu biuha kong raltuknak kong ceih te tikah a chuak te dingmi ceih te dingmi a si te lai i atu ah khan cun a tlangpi in a huappi in thianh dih usih Chinram hi tu kum chungah thianh khawh i zuam usih ti kha si. Kan thok ka te khin khi dothlennak kan thok ka te khan Chinram chung ralhrang thianh dih kha cu kan rak i timh pengmi kha si ko. Nan theih bantuk an ti. Mah kha kan dirhnawh chan le kan kal hnawh chan si. CDF pawl zong cu a hleitin kan dirhnawh chan cu mah si ko raltuk kha si ko. Cucaah cun kan nih i kan bottom line le kan deadline cu zeidah si tiah cun raltuk kha a si. Ral kha tu hlah u, kap hna hlah u tiah khan cun a ngah bak lo. Hakha zong khi ka ti ṭheo tawn. Hakha hi kap hlah u, Hakha Hakha a ral ummi hi kap hlah u nan kan ti si ah khan cun bia kan i ruah kho lai lo. Mah khakha cu kan nih kan nun hnawhchan le kan thih hnawhchan a si tiah ka ti tawn hna i Sinatein a caan te hna zohthiam deuh u, a ningcang te hna zohthiam deuh u ti bantuk phun cu kan i khat dih, zeihmanh kan i dannak um lo. Kanmah zong mizapi temtuarnak chuak lo ding kan hrial peng. Mission David kan tuah i Rungtlang kan luhhnawhmi zong mizapi zawn ruah a si. Thantlang lam in kan thok i Rungtlang kan phak ah khin cun tam tuk kan nunnak lem lai, mipi zong tam tuk nan tem lai tiah a hram a simi tu Rungtlang tu luh hmasa usih kan lak khawh si cun a dang cu a me si ko tiah kan timi si ka ti. Capo biatak in kan Pu Trump zong hi decapitation tactic a hmanmi kanmah Mission David tactic pe a cawn ko hi tiah ka hei ti tawn i a hram chahtu si. Ka chim duhmi cu mizapi zawn kan ruat peng. Hitin dah mizapi ca nunnak aa pemi ram le miphun ca nunnak aa pemi nih mizapi zawn ruat an ruat lo cu nan ti khawh lai tiah ka hei ti tawn hna i cucaah cun kha pawl kong tu kha cu a lai na i raltuk lai tik caih tik tu ah aa thei te hnga i aho paoh nih kan ruahmi tete kha cu aa khat pah cio tawn ko i te cucu a tlangpi na tawinak van siseh kha. Siseh kan i lawm Pu Siang kha update ding um mi siseh cun atu i siahram nih chim cia mi chung khan chap duhmi hal duhmi mah ka zawn te hi ka siaherh ngai na timi hal ding hna um ahcun nangmah nih caan van laknak caan si rih lai. Siseh Pu Henry ka lawm. Tuzan Friday zan America zarh khat chung rian kan van tuan nai Friday kan ngaih ngai mi khi si tam deuh cu te. Bantukin live kan zohmi kan mipi nan zapi cung keimah pumpak zong kha lawmnak ka chim ve ta lai keimah pumpak in te. A hleice in CDF Hakha kan president kan commander in chief bak se ni hi nan theih ding ahcun tu lio rat cu ral domi kan si chim bantuk khan hika hin ṭhithruainak ah siseh kan bochan i raltuknak lei zong ani hi strategy zong Hakha peng na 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 cun Hakha CDF hruainak ah mah hi zei poah kan bochan bak mi si timi zong kha vun chim ka duh tu zan ah mah zong na kan telpi ca ka lawm timi te kha vun chap ka vun duh pahnihnak ah te cun ka chim hika nih kan hmuh tawn mi hi nan si kan nih ah open ngai ngai mi kan si kan EC hruainak zong ah hin a dang bu hruainak bantukin voikhat thim cangmi kha a za ti bantuk hi si lo open a leng in CDF kha bom ka duh ko ṭan ve ka duh ko aa timi paoh kha EC chungah luhnak bak khi kan on NA thim hin mah cu khuaruahhar vawlei cung bu dang hin an nei hnga ma tiah ka ruah i hika hin a ruang cu kannih hi volunteer base dawtnak he rianṭuanmi kan si ko caah khan CDF Hakha rianṭuannak tel ka duh timi paoh khi kan cohlan peng hna. Mah cu nan thei bal ma thei bal lo ti a dang CDF nih kha bantuk phun ne nei lo kannih cu a lam tam kum tan tim tim zong a te zeitik poah khan rianṭuantu hi aa welcome mi kan si timi te kha karlak ah ka vun duh a ruang cu ral tei duhmi paoh tel khawhmi bu kan si timi te kha karlak ah cawngya kan nih hruainak ah tlawmpal te ka vun tuah chap lai. Tuzan ah update ka vun tuah lai. Khrihfabu ina kan bawmmi hi kan president rak to zan zong si tong thiam ngaingai. Hika hin Khrihfabu kan bawmmi kha ka vun chim ta lai number one ah hika Texas in CEBC Khrihfabu nih dollar 3000 a kan bawmh timi te kha vun than ka duh. I an pastor hi Dr. Zam Mang, Dr. Zam si timi te kha te te Khrihfabu si timi te kha pakhatnak ah vun than ka duh. Cun Indiana Pukep umnak khua in te kan Chin Bethel Christian Church ti kha si. Chin Bethel Christian Church ne dollar 1000 tunai te pakhat zel na kan kuat an cung kan i lawm tuk timi te kha a pahnihnak ah Khrihfabu in a kan bawmtu hna kha vun than ka duh. Cun Seattle Chin Baptist Church nubu bak nih nubu lawngte nih te dollar 3000 a kan bawmh timi te kha pathum Khrihfabu nubu nih a kan bawmh timi te kha ka vun phuan lai te ka vun than lan cung kan i lawm taktak khi si. A kan dothlennak ah kan thok ka te nihin ni tiang Khrihfabu tete in cat lo tein kan dirpi pengmi tu kan bawmtu hna zong an si timi te zong kha vun than chap ka duhmi si kum nga chungah a kan bawm peng hna an si timi te kha vun chim ka duh. Cun pumpak in hi kan Seattle NA team zei kan talai CDF Hakha dirkamtu hi pumpak in an um cun a pengtlang in an um a khua in an um cun hika hin America hin a sang a khua in Seattle team timi a hlei cen zang hlei kan chuah lai timi khin si. Atu Seattle team kan timi ah hin Hakha peng zong an i tel ṭhiamṭhiam phaisan pe mu dang tein an man khua zong dang tein thawh ko bu ah khan retheih ni kum te bak in a hlei in kan ni cu retheih kan i khinh lai tiah biachahnak he hika hin kan rak i tawn lio rak kan ti keimah zong ka khuaruahhar ngai i nikum zong khan drone cawknak caan te thong 20 le thong nga a rak kan pek cang i atu hi minung 30 bak nih dollar thong ku si zapi in thawhmi hi thong lei kua le zaruk le 30 si an min ka vun rel ta ko le Henry te a ruang cu a pumpak a pemi si caah khan tawite ko ka vun rel colh lai i a ngaimi vialte tunai khate kan ngaimi zong nan tam ngai i nangmah pumpak zong CDF Hakha caah thazaang chuah na duh ri ahcun a tlai lo timi te kha vun chim ka duh i hawi a pe lo tampi an um lak a rak pemi hna kha cun min kha vun than ka duh i mah caah khan tlawmpal te ka vun than ta le maw caan tawite lawng si lai. Number one ahi kan Pu Phun Lian le chungkhar nih dollar 500, Pu Peng Za Lian le chungkhar nih dollar 500, Pu Bawi Tling le chungkhar nih dollar 500, Salai N Chan Kim le chungkhar nih dollar 1000, Pu Dawt Kung le chungkhar nih dollar 300, Pu Van Biak Lian te chungkhar nih 150, Pu No Uk Cung te chungkhar nih 300, Pu Van Hlei te chungkhar nih 300, Pu Thang Cuang le Pi Fam Sui te chungkhar nih dollar 500, cun Pu Cia Uk Lian Crystal pa nih 100, Bawi Hnin le chungkhar 170, Francis Cung Biak le chungkhar nih 400, Chan Tin Nawl te chungkhar nih 200, John Bik Thang Avi 200, cun Steven Sai Hnin Thang nih 300, Pu Thawng Uk te chungkhar nih 200, Pu Uk Ceu Portland 200, Pu Mang Pum Min Min te nih 150, Pu Za Cung Hnin le chungkhar nih 200, Pu Thla Thang le chungkhar nih 500, Pu Daniel Duh Ceu le chungkhar nih 300, Pu Khua Kulh Pa Kulh tiah zong auh te 100, Dawt Bik Sang 300, A Ceu le Dawtpi 100, Pu Ngun Ṭha Ki Elizabeth nu te si 300, Bawi Bawi nu le Ngeihchan 500, Pu Mang Hrin te chungkhar nih 100, Pu Mang Bik Lian te chungkhar 200, Pu Van Lian Thiang Van Van Lian Thang Van Van nih 150 ti kha pumpak kan bawm mi si ka rau rua lo tiah ka ruah i kan phei song ka rak tar te lai. A hleice in tukum zapi thazang der hnu kum dang bantukin kan si ti lo rak ti lio ah tu bantukin phaisa tampi rak thomi na Seattle team nan cungah ka lawm tuk. A hleice in ka in hruaitu an hruaitu simi hna hi kan peng peng siseh Bawi Tling siseh Kawi Kim nan sia nan cungah keimah pumpak ka lawm. Cun nan ka i Seattle i khuasami vialte mi tlawmte lawng nan si minung 30 nih kum zongah tam taktak nan rak tho tu kum zong nan thawh ca khan zei kan ti lai CDF kha a rak bawmtu hna tuanbia ahcun philh philh khawh nan si lai lo timi te zong kha vun chim ka duh i tuzan zong ah a rak kan ngaimi hna tuna kan president chim bantukin ral hi vialte kan do cang i vun sungh ding kha hohmanh nih kan duhmi si lo i ṭang rih ko si timi te zong kha tawi te vun chim ka duhmi si. Biahalnak kha Pu Henry a kan zohmi hna i biahalnak kha number one ah Kan pei kan vun bengh piak ta hna le cu. Siseh siseh ka vun bengh ta usih. Ka lawm ka lawm siseh siseh. Ka thinlung na kha rak bengh tuk cang i ka vun philh pah cu siseh ka lawm tuk siseh. Seattle team zong khan rak kan zoh cu rak kan ngaithiam mu kan i lawm tuk mu. I a kan zohmi hna biahalnak zong kha kan vun lak pah vi kha hau i ti. A pakhatnak ah Lucas Lian nih vun halmi kha siahram mah din keimah ka hal ve ṭhiamṭhiam lai i. A kan zohmi hna tuzan cu comment tampi kha kan kan president kan leh hna lai ti ca khan comment tete kha vun hal khawh a si mu. Pakhatnak ah Lucas Lian nih halmi kha tawinak in Donald Trump nih Venezuela tamara pa Trump bantuk khan a tlaih bantuk khan te Hakha bawi pawl hi ziah na kan tlaih piak ko hna lo tlaih khawh an si lo maw timi te kha Hakha bawi pawl kha CDF Hakha nih nan tlai kho hna lo maw timi te kha pakhatnak biahalnak si. Cun a pahnihnak ah Mahri Lai Mahri Lai biahalnak kha ziah Pu Ke ben an ruahnak khat ruah ka te Falam cu nan va tuk duh Hakha pi dah nan nam le law ko atu i CC ralkap na khan timi te kha biahalnak kha si mah pahnih te kha siaram mah te kha vun ka leh piak ta hna law te hika mipi lei biahalnak si caah khan mah ti khan keimah hal duhmi te kha ka vun chap than te lai ka lawm. Um, siseh, biahalnak hmasa kha tu chim bang khan te vuanci choh te hna cun atu cu duhṭai hmu cu um ti lo biuha hmu te hna te cun vei vuanci te hna a dangdang top lei kam deuh hi zeitin ti kha a biapi cu si ka hin NA kan president U Siang zong nih hin kan request lengmang ton ko. Nate khan in an i thup nawk ngai ve. Cucun in an i humhimnak zong kha biapi ngai khan an van chiah ve tikah khan a har ngai i tuan ah khan cun kan rak i ti kho lo. A tawinak chim cun a ruang cu a hriam le nam zong kha kan ngei lo. A biapi kan rak hman khawh kha cu sniper a si natein kan theih ciomi kha si ko ral zong nih an kan theih ko i ti sniper zong cu khi lamhlapi meter thongthong leng a kap kho khi cu mah kha a khi saupi cawn haumi si kan theihmi si ti a ti khawh lo ti khan Hakha khua chungah kha bantuk i meter 700 riat hrawnghrang i van kah tikah khan a thil le ri le hriamnam kha kan duh ning khan a tlam a rak tling deuh lo kha ca khan tuan ah kan ti kho lo cun an nih pawl kha van tlaih ti awk ah khan le nan theih bantuk a va tlaih taktak kha cu a har ngai cun in a va luh hnawh i vei ah Vietnam pawl bia cun taisawm tlaih in te taisawm tlaih in va ṭhuat ding pawl ah khan Khi atu ka chim bang an i thup nawk ve cun in ve i an humhimnak an lakmi zong kha a va ṭhat ve tikah i a thli thup te va luh i va thah i va chuah hei ti bantuk maw tlaih ti bantuk kha a har ngai. Inn ah lungyin i luh lawlaw hau phun kha si. Kha bantuk ah khan cun mizapi zong kha pawngkam ah khan a herh loin harnak tampi tuar kho kha an si ṭhan hoi ti bantuk khan aa lok peng i ti atu tu cu nan theih ciomi kha si ko FPV kha kan ngeih cang i hi NA team nih hin an kan zalh piak i kan hman cuahmah mi kha um i a mission taktak ah khan kan hman kha a tam rih lo kan cawn le kan thiam kha cu a sau cang na te khan atu kha voi thum voi thum kan van hman i te khaka khan a thazaang dernak a ṭhawnnak le kanmah i chambau le vei vialte kan ṭhatnak zong kha kan zoh i atu hi vei kha bantuk special mission kha tuah ding kanmah zong kan i timhmi si ti kha ke van leh ka duhmi si i kha pawl veite effective tak in ti special mission tuah ding hi a fawi te lo nan theih bantuk atu kan nih Hakha he kan tuah ngaingai tam ngai te kan tuah i atu pau dothlennak chung ah siseh tuan vialte siseh ti khualipi chungah kanmah tluk i a cawlcang kho bu hi ka thei bal bak lo. Miu an ting lawlaw cu phun dang deuh maw? Atu bantuk miu ting lawlaw ṭung lo i miu kha a control a influence a sumu kho ngaimi hi kanmah lawng kan si. Atu khin Hakha khi kanmah hmanh nih hin tam deuh kan sumu kawl holh cun te khi kan kan control kan chilh khuh khawh deuh. Mah cucu si hi tluk i kan cawl khawh khi a tak ahcun atu bantuk in Manduro te hna an tuah dan le ve pawl cu nan theih ko cu US Special Force a kum kum in harnak he cun hriamnam tling vialte he vawleicung e ralkap ṭhawng bik dirhmun in an tuahmi pawl a si. Mah cucu kannih nih va tuah ve ding kha a fawi te lo. Nihin tiang kan tuahmi hmanh hi a tam ngai e. I ṭha tein kan airborne operation hi cauk zong kan ṭial te lai ti tiang ka ti Mirang holh bak kan ṭial te lai ka ti cu tluk cun record tam ngai te cu kan set na te na tu i chimmi te hi kai usiang zong nih kan request tawn mi top leikam ti bantuk a timi kha tuan ahcun kan rak ti kho deuh lo i kan experience le kan hriamnam equipment pawl nih khan a pe deuh lo tu tu cu kan van i zum ngai ko tuah khawh ding kha ti tu kha ve ah ka van leh ta mi si seh law cun a pahnihnak kho siang zei dah si cu ka leh ka holh pain ka van philh ca. Oh, Falam Falam lei tunai Oh, pu eh, si chim si bantuk si. kha zei ruang dah Hakha pi nam lo in Falam lei hin van nam ti te kha si. Siseh, kan lak ciami kanmah dothlennak lei kut chung ah um ciami i ral a lut dingmi kham kha pakhatnak kan van chiat tai. Hakha hi lak ding a si ah khan cun sol lo bak ding in i kan ti a hau ruang cu mipi an um rih caah mipi vialte ral an zaam i har tuk an um dingmi kha ruahchih a hau i kan ti laklawh ahcun tlolh lo bak in kan tuah a hau ti kan ruah caah khan khika lei Falam lei tu khi cu mipi zong an zaam cang ting ciami zong si fawn ralhrang luh ṭhan ding kha cu a si kho lo tiah khika lei tu kha kan va papek ta nak si i Hakha tu cu tu bantuk hin a institution kha te ve a mechanism ti bantuk pawl ral khualipi laknak kan tuk khawhnak ding ca a herhmi pawl zong kha kan van i ceih dih cang. Tu bantukin a biapi kan herhmi kha cu tangka a si. Khakha ramdang nih tam tampi nan van thawh cu a hau rih. Kan tuah vai vek ahcun sol lo tlolh lo ding kan tuah lawlaw a hau. I a ruang cu Hakha cu mi mizapi a tampi tikah khan kha vialte ral an van hrial ahcun i san sau tuk an hrial ah khan cun a har ngai ding kan si ve caah maw mah pawl te kha strategy strategically in te khua kan ruah tikah khan kan ral kong kanmah kong mizapi kong kha pawl tuak a hau i cu vialte chung kan tuak tikah i sol lo ding kan tuah vai ve ka rianrang deuh zong in thazaang tumtlang deuh kan nam khawh nakhnga kan tei khawh nakhnga ti phun kan ruahmi caan chungah khan atu hi a van um rih i si ti tu kha a tawinak in si ta rih seh te. Siseh siseh kan i lawm tuk si bialehnak ṭha tuk si. Siseh keimah kan president kha si vun hna ka duhmi cu kum nga chung CDF kha thawk ka nawn rian ṭuanṭi kan si zei kan ti lai. Tu hi kum nga hi kan nih ani le hi cu kum nga hi cun kan time hi limitation neimi kan si. Pakhat te tuzaan na vun hal kan duh ngaimi cu hi raldohnak hi tunai na vun chimmi ah khan US na phak hlan i Kawlram dirhmun le na va phak hnu i thlam a va lawhmi dirhmun te khan a vun chim ko i tu bantukin kum nga tiang kan vun kal ti khan a har a har le a fawi hi cu nangmah zong le na theih keimah zong le ka theihmi kha si. A hleicin ram chung ummi nangmah ca hrimhrim ah cun hi vialte ralkap pawl eidin tuaktan a dam lomi a zawtu lebang ca Aizawl ah tam ngai he nai hrawng cu kan i thlop ti bantuk sin a lungre kha thei ngai lai ti kha vun tuak khawh a si. Hi bantuk lio hin zei nih dah thazang hi an pek bikmi hi minung sinak in ca na rak relmi tahchunhnak ah ralbawi maw tuanbia na relmi maw asilole na zumhnak lei maw silole zei bantuk te khin dah thazang hi thazang an pe biktu na life ah te na nunnak hin zeidah role model kan ti lama minung lei silole zumhnak lei deuh maw silole zei ti te hin dah thazang na lak tawn zei nih dah thazang pek bik na zei hi dah nihin ah nihin ni tiang kar hlanter mi si timi te he van thei ka duh ngai keimah pumpak ka lawm. Siseu siang ka lawm mah kha biahalnak ṭha biapi ngai si. Bia ka chim tawn ah hin tam deuh hi khi ca ka relmi le thil dang ka hmuhtonmi khi ka chim tuk tawn lem lo. A ruang cu ca rel kho cio a si ko i ka hei ti. Keimah pumpak i ka dirhmun deuh le ka hmuhning tete khi ka hei chim tawn deuh i mah cu na tu i na van ka halmi te zong ah khan mah cu ṭhiamṭhiam cu a si i si rel khawh tawk cu ca cu rel cio a si i hlathlai cio a si i mah vialte chung zongah khi tuanbia roling tete tampi kan hmuh ko na teng kei cu nihin tiang i Thazaang a ka pe biktu cu ve kan ralkap nunnak a pemi hna ram le miphun caah nunnak a pemi hna ka mithmai ka bak ah maw i an pumte hna choi dih i an kutke te hna zong a choi dih i an thisen a luangmi mah hihi nihin tiang a ka dirtertu le hmailei zong a ka nawrtertu ding cu a si ko. Atu hi Kan ralkap hawi pawl si zong mizapi si zong a ti. Kan kut cungah hin thisen phuba, kan liang cungah hin thisen phuba hlam ding khinh kan si cang. I kan ralkap hawi siseh kan mipi zong an si ah nunnak a liammi tampi an um. A lak in vawlei kan tlakter lo ding kha a biapi tuk ti khi i an thisen an nunnak kha te kan ram miphun luatnak hnga ding caah thlaici ṭha bantukin vawlei ah a tla cang, a kheu lai i ti toih Line trap ti ro lo. A vun vei ta se ṭha ṭhan ko. Se tu zing hi ramlak bak na kan join e tu hi kan president hi a bia alai vun tlau ta i si lai Henry. Ka se vun ṭhan. Mipi kha vun kan hngak ta rih law ṭhan ṭhan colh ko la. Ramlak ah num lio sem kan theihthiam mu tiah kan in nawl. Kan join ṭhan colh ko vun join ṭhan colh ko. Siseh siseh siaram kan pe piak ko ṭha diam kan i lawm. Oh, siseh ka video hman ro lo ka ti. Se ṭha cang ṭha Oh, cang. siseh tun kha. Se vei ram le miphun caah kan hmaika bak in nunnak a pemi an pum a pemi hna i an sining hi kei cu thazaang a ka petu bik nihin tiang zong ṭhawng tein a ka dirter khotu le hmailei zong ah ṭhawng ngai tein hmai nawr ding i tha a ka petu cu an si ko ti kha usiang kei ka leh duhmi si. Khi ngaih nuam phun i ti cu lio ah cutin an rak si ani cutin a si ti miphun dang kong le midang kong vei pawl khan khi thazaang pek zong kan tim lem hna lo aho nan si poah ah ti cun keimah zong kha kha bantuk nak cun. Ke kan mithmai ka tang te bak e ram le kei cu ka thazaang bik le khawh tawk si ko seh ti siang ka lam. Siseh kan i lawm tuk kan i lawm siaram kan i lawm tuk. Siseh siseh Pu Henry siseh nangmah Siseh la tu kha pakhat pa ho tu sia hal tu kha chikat ten la min vun zoh ta le. Mr. Tluang timi kha Mr. Mr. Tluang Malsawm timi an halmi kha Cabuai cung i biaruah cu si kho ti lo ee, an kan hlen lengmang ko lai. Kawl ralhrang pawl zia hi timi kha an hal, an halmi kha si. Falam pa kha Kalaymyo ah vok fa cawn ti, vok ci kha ṭha ngai rua. Zan ah khan zun dang nge a vok fate khan thlah piak oi caw fate in rawn piak ti. Falam va phanh ti khan khoi na vok cawk mi cu tian zoh piak cu uico fate rak um ti bawm chung ah khan. Kan thlen bak si ti va kal lei ah cu Malay upa pi vok kan cawk mi hna cu uico fate cun kan rawn piak ati a kan i palh sual i sang hama an ti a hmuh hmaan bak cun vok cun rawn piak an ti. Makhan vok si ko cang te va phor i Falam a va phanh khan uico fate a cang lengmang ti si an thlen piak ṭhan lengmang tik ah khan. Cu Kalaymyo kum lio ah vok fate si Falam ka thleng le cu ui fate ah a cang ṭheo hi ti a zai lengmang ti si. Cucaah cun tu an halmi pa kha mah he khan aa lo ngaimi bia kha an hal le cun nangmah na chimmi zong khan mah ral hi cu a dong ko lai i a dongh tikah cabuai cung ma dongh lai hriam tlai in dah a dongh lai timi kha nangmah zong nih khan na vun chim. Cun social analyze an tuahmi ca zong kha na rak rel ko lai. Nang kha meithal na ngei kei kha ka ngeih lo ahcun law kong ceih ding zong logistic kong zong ceih ding lo timi kha research an tuahmi kha na rak rel ṭheo lai. Cun meithal kan i ken cio cio ahcun law kong siseh justice kong siseh kha cu kan ceih bak lai ti kha si tikah khan cuti siah kha minung hi vialte kan thi cang e kanmah Laimi seh Kachin Kaya Yakhai anmah Kawlrawn minung minung kan thi tuk cang si kho bak ti lo ti cu mino kan dih cang lai. Hiti kan i thah lengmang ah cun Kawlram mino hin cimit dih le tar hin thi dih le Kawlram ah minung zong um ti lo saram lawng an tang lai tiah siseh law cabuai chungah cun ngingchan ye la cang ko seh hriamtlai vialte rak chuak dih ti seh law nan nih zeitindah nan leh hna hnga timi te kha mah an halmi kha vun bet piak chap mah kha nangmah nih na vun kan lehnak caan si lai kan i lawm. Siseh, atu Pu Henry nangmah na chimmi zong khan a van fiang ngai ko ti cun amah zong nih chim bang hin kan hlen peng e. Ahohmanh nih kan zum ti lo mah ruangah cun a hrampi in bong lawlaw si ti kha kan aupi ciomi cu si ti 88 thawk in vei ah nihin tiang an tactic vialte kha cu kan rak theih i lam kan zawh lio zongah siseh sit ka a chu miu lam a chu ne ti kha a si i ho paoh kan theih cio ko bu ah khan a tak ah hin i ralrin le kalpi thiam hi har ngai atu zong hi divide and conquer bantuk ṭhencheu i tei kha a kan timh cuahmah mi kha si te cucu ke kan i ton cuahmah rih ko hi tluk in kan theih cang a zia kan ti ko bu ah khan te mah cucu a tak i kan ton ve hnu ceu khin kan lung a fim atu hi kan theih bang khan te tunai ka chim bang khan amah nih offensive a kan tuah khawh lo kha a sau pah cang tik kanmah le control area cio khan kan lor hna i hmun le ram kong te a nawlngeihnak kong ah khan kan buai cio i cheukhat cu sipuai tama aa mermi zong tampi an um i ti bantuk a si. Mah ah khan khualipi ngaingai kha le kan la kho deuh lo a dang pawl kha kan lak dih kanmah control area tam tikah khan mah ruangah atu bantuk i lornak le khat le khat karlak ah thil tampi kha a chuak i mah ruangah cun atu hi counter offensive a van kan tuah ṭhan ah khan a van kan nawr khawh pahnak si. Atu hi lung a fim cio i te NUG thong in EAO in atu i PDF CDF vialte si zongah mah kan lungrual lo ahcun kan dih ko lai hi ta ti kha hngalh cio si. Atu hi van i sersiam cuahmah si 26 chung hin kan i sersiam kho a tak i kanmah kan tonmi kan ṭuan lio cuahmah si fawn ti kan te i kei cu ruahchannak ka ngei ngai ko kan i sersiam kho lai i ke major counter offensive kan tuah khawh ṭhan ve si khan cun kan nam thai khawh lai ti kha ka van ruah ngai maw. Mah cu si atu hi ramchung i dothlennak minung pawl paohpaoh i kan lungput ah khan cabuai cungah biaruah ding kha cu a um bak rih lo. I cabuai cung biaruah kha cu ahohmanh nih kan zumh lo pinah a duh zong kha kan duh lo i te meithal in donghter usih a hram hi bongh ko usih ti khi si meithal ka timi khi cu tahchunhnak a si nan theih ciomi si ko i te i raltuknak hin dohter ko usih Min Aung Hlaing hi ralhrang ralkap hi tei lawlaw usih ti kha cu kan lungput cu a si cio rih aho paoh nan theihmi kha si ko atu kha a tlangpi cun Min Aung Hlaing na tactic kha EAO pawl tu kha cu cabuai cung biaruah ding in a sawm hna i PDF ti bantuk CDF pawl atu NUG tel khin te nannih cu surrender rak tuah u ti bantuk deuh kha si ko a kan thleidan dan kha mu mah ruang khan atu kha Chinland Council chung zong ah khan CNF hi cu an kal te ko lai e hei ti bantuk phun nawn i biachim zong kha tampi an um asiloah an kal lai lo i anmah ko cu pei ralhrang dohnak ah cun in NUG he zong minthu hmasa an si ve cun meithal puah hmasa an si nihin tiang zong hin CNA he kei cu ka zum hna kan dothlennak ah hin cun ral hi tei bak an i tim ko na tein kan ral sining le kanmah chunglei sining thil tampi ruang khan duhning in a kal khawh lo bia tu a si rih. Cu ruang kai cu CNF CNA zong khi dothlennak ah lungthiang tein ni pek ko caah tiin kei cu anmah lei khi hnuchit le kaltak ti phun zong hi ka sia a rem tawn lonak si. Anmah he rianṭuan ṭi hi ka zumh hna. Khi an honest, an lung a thiang, an yuta ko tiah ka hei ti tawnmi kha si. Chinland Council zong a um ko i kha bantuk zong a si ahcun Chinland Council in ceih ta si lai. Cu hnu lawng kan kal ṭi te hnga. Chinland Council chungah hin divide and conquer idea kha cu Min Aung Hlaing nih a hmang kho rih lai lo. Atu tiang kan i funtom dan ah. Cucaah CDF Hakha zong kha a dang te hin kan au khi hei si seh law, au hmanh kan au lai lo nih lungput ahcun mu a hmaan te CDF pawl zong kan au lai lo. A dang te au hmasat ding kha cu CNF CNA deuh tu si te ko lai EAO dirhmun a rak phan cangmi si caah mu. Cucaah kanmah lawng hmanh khin hei kan au seh law ruah awk a ṭha hlei lo. I Chinland Council pei kan um cu Chinland Council ah kan i ceihṭi lai i zeitindah mah hi dealing kan tuah te lai ti kha i ceihṭi si ko lai. CNF zong Chinland Council ah za za ṭha tein an um ko. CNF zong a dang tein an kal hlei lai lo. I Min Aung Hlaing he ruahnak ding caah cun ti kha kei cu ka ti tawn hna i cheukhat nih cun atu kha Min Aung Hlaing nih kha bantuk biaruah phun hna ti tikah khan CNF cu an kal te ko lai ti phun i a ceih hmai zong khan um na ten kei cu ka ti ko hna an kal lai lo. I Chinland Council ah hmunkhat te ṭha te ummi kan si. Chinland Council i ceihkhan ṭinak in thil a kal ko lai. Tu tiang ah Chinland Council cu i raltuk bak kha a papekmi kan si ko. Tu kum 2026 i kan ni tinh bikmi zong raltuknak ca a si. Raltuknak ding ca hin minung kawl ṭi usih kan ti tu minung kan kawl ṭi cun tangka kawl ṭi usih kan ti CCFT Chinland Council Fundraising Team timi kan ser ṭi i mah cucun tangka kan kawl ṭi hna. Khaka khan Chinland Council kan timi cu nan theihmi si kan dihlak kha kan um CNF thawk in TCDF in MP pawl kan dihlak te i funtomnak bu kha si ko tik khan kha bantuk in divide and conquer cu kan chungah cun a ra kho rih lai lo ti kha ka tiah kei cu ka fianter tawn hna i te mah cucu ka zumh ko i cu bantukin kannih cu meithal in bia tam deuh chim a hau ti kha a dirpi bakmi kan si ko Chinland Council zong atu i biahaltu i a chim bantuk khan te cabuai cung cu kan zum bak lo a voikhatnak ah khin tam nawn te a kan cohlan hmanh ah a kan entai ṭhan lai i tikhan in a voi thum a voi li a voi nga nak ah cun biaruah pa khan kan kehleng kha kan phelh pah lai kha ti khan a donghnak cun kanmah biachim kho ti lo le al kho ti lo dirhmun a kan tuah dingmi a thluak kha cu theih cio dih si ko tikah te meithal in kan dongh hau a biapi cu ramdang lei pawl tangka nan rak ṭan hau ko ramchung cu kan lung a ṭhawng bak rih nunnak pek ngam tampi kan um tu i cabuai cung cu kan zum bak lo meithal hi kan zumh bikmi si ko he Cucaah cabuai cung kan i ruah zong kan meithal nih bia chim deuh te lai. Cucu atu kan dirhmun bak si. A biapi cu tangka ramdang pawl nan ṭan a hau. Ti lo ahcun in ke kannih cu nunnak kan thap laklawh cang i maw kan thisen kan kut ah aa neh laklawh cang tikah khan tuah lo awk ṭha lo in kan tuah ṭung ahcun a donghnak ah muisewa te hna kan i mer sual lai. E, cucu ramdang mizapi e, upatnak te he vei ah van in chimh kan duhmi hna a si. Ngol awk kan ṭha ti lo cu kannih cu thisen phuba kan liang cungah khinh si cang. Cucaah cun in tangka lungtho te nan kan pekmi nihin tiang ah upatnak te he e, kan i lawm e kan ti i I cu te cu kan i bochan lio ah hin CNF thok in ti CDF vialte mah cu te cu upatnak te he kan in nawl lengmang hna lio hin kan ṭanpi u ṭang u meithal tangka he nan kut cungah um ko cu chuah u ti lo ahcun kan a donghnak a donghnak ahcun mui sewa hna kan tuah sual a si ah khan cun kan miphun a rawk dih lai. Kanmah zong chikhat cu kan ṭhawng ko lai, meithal tam nawn te kan cawk lai, kuan kan cawk lai, rak kan tu ko lai. I a donghnak cun kan mipi kan rawk lai, kan ram chung zong an hin tiang ah dingfel tein kan her kan har le har ko si mipi pekmi cung teng kan ti mi hi kan theihthiam piak ve u la ti kan biakamnak kan biahrennak kha mah atu zong hi kan har ngai cang nan theih ko cu ta kan har ngai cang nan kan pek ti lo ruang a si mi tam deuh nih mu cucaah cun kan pe u kan dirkamh u dingfel te le thianghlim te hin ṭhawng ngai in hi dothlennak hi ramchung ramleng kal ṭi u kan tai ko lai lungdong hlah u ti zong kha mah he pehtlai khan van chim chap chih ta ka duh mi si ka lawm. Siseh kan i lawm bak seh. Tuzaan in na vun chimmi kha si mipi hna zong tuzaan ngaimi nan tampi i thazaang tampi si lai tiah ka ruah i theih kan theih ko an theih tuk ko kan theih cio ko bu ahcun i thlen cu lungfim te cu duh ding si lo te siseh kan i lawm kan i lawm siseh puan rih. Siseh na chim ciami chungah khan Raltuknak in rualremnak tu hi hmai ah vun chia rih usih hi te tu hi timhtuahnak ngei usih timi he pehtlai khan atu ah CB an um i CC zong khan um tikah khan online chungah cang rak hmuhmi siseh cun zapi zaran nih ceihmi chungah siseh nannih kha chungah khan ummi nan si bantuk khan Mipi nih puai zoh i zoh ahcun ah CB le CC cun ram bak lo Laimi le Laimi an si ko Lai holh hmang veve mi si ko nain uico le meheh bantuk an si ti khan hmuh khan an si ti khan mi hi tah nan i rem kho lai maw nan ṭangṭi kho lai maw timi kha nangmah na hmuh ning na vun kan share nak caan si rih lai kan i lawm. Ah siseh vei ah Kan i Chinmi hi nan theih bantuk in te biaknak zong ah cunin zatlang nun lunghmuh i kan timi phu zong ah te kan i ṭhen tuk nan theihmi kha si ko tam ning khi te biaknak zong ah khin bu zeizat rengruang dah kan um a Baptist lila hmanh ah khin ke Chin ram huap in hmunkhat kan i funtom kho hlei lo MBC aa pehmi Baptist phu khi phu hnih a tlawm bik cu keimah cu ka theih i ti kha bantuk khan kan um. A taktak ahcun ramkhel tu ah hin kan lung a rual ning hi khuaruahhar si. Atu kan i ṭhenmi khi hei tuak ulaw ti Chin huap ah CB le a CC lawng kha tlawmpal aa va ṭhen deuh ah khan kan tlai. Mah chung zongah CC chung zongah cun atu bantuk i mah le pengtlang deuh tete rak dir kha si. Mah kha pau dothlennak ahcun a herh ko ti kha i rak ruah cio a si. Tahchun ah Hakha peng ahcun kanmah CDF Hakha lawng kan um ko cu kan i ṭhen lo. A taktak ah mah khikhi kan lung a rual lo tuk ee, kan i ṭhencheu tuk ee ti i va buaipi awk ah khin ka ruat tuk rih lo keimah hawi hna nih cun mu. Tlawmpal te van i ceih deuh i caan van lak deuh a kal deuh ahcun Chin, Chin ah khan pakhat kan si ṭhiamṭhiam cu kan lungput khi mu. A ruang cu atu khi Mindat kan unau an si zong Kanpalet an si zong ah te atu i Falam kan unau an si zong Tidim lei an si zong ah Chin kha an cohlan ṭhiamṭhiam ko cu. Chin ṭhiamṭhiam ah an nangan yi kha an ramkhelnak kha an chiah ko. An dothlennak zong Chin an chiah. Natein i ṭhithruai rianṭuanṭinak tuah khan tlawmpal te duhning aa khat lomi ruang ah tu i CB le CC kan vai i ṭhenmi khi a si. Biaknak lei in tahchun ahcun ve ah AGC ah khan cun AG RCC ah khan cun RC ah khan kan umṭi ko natein ṭhithruainak ah khan bu ah kan vai i ṭhen bia tu khi si. Ve ah a UPC le Baptist hell nan tla lai i hei ti bantuk i al phun kha kan si lem lo. Cucun in a Buddhist le Khrihfa bantuk i aa va ṭhenmi kha kan si hlei rih lo e. Yeah. A sining te khi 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 thachiat pi phu ah kei cu ka ruat tuk rih lo. I mizapi zong nih mu i caan tampi ahcun ve ah mi soisel le cucun in mah i ṭuan dingmi phet i chemnak ding ca khin sonhtar ah khi bantuk tete hna khi kan hman tawn deuh tiah ka ruat i a miphun huap thil kong i kan ruah ahcun mah hihi cu a nem te i hmailei ahcun te ve bantuk khin a ṭhet hluttaw le o hluttaw bantuk nawn a si lo le Democrat le Republic bantuk khin Republican le Democratic bantuk khin a va um te ding kha kan si ko. Mah khi khi a ṭha ngai opposing view khi aa ralchanhmi tete le aa khat lomi thil a um zong kha kei hawi hna cu ka mitthlam ah ka cuanh tawn. CB le CC hi hmailei ahcun a Democratic le Republican bantuk te khin ve ah party pahnih bantuk te zong khin a kal te lai. Chinram ṭhatnak tu le lam hmanh a si te hnga maw ti hmanh khi kei ruat ko lo ma. I cu dirhmun cu a si tikah kan hnulei ah mah le mah kar i kahnak a chuak sualmi te kha cu kan lung cu a ṭha cio lo. Asinain hmailei cun cang ti lo ding mah le mah kar ah meithal te hna hmang lo tiang ding kha cu i ceih lengmang zong a si i cun atu bantuk a biapi bikmi kan ral tuk ṭinak kong i ralhrang kah ṭinak kong te hna kha cu i ceih ṭi khawh tuk si kan kap ṭi ko atu zong kan kah ṭi ko cu natin a major scale deuh in te khualipi laknak ti bantuk pawl tu kha kan van kal kho deuh rih lo mah zong cu kal khawh kan van i zuam lai cu hnu ah kan miphun le kan ram runvennak ca zong kha ceihti khawhnak a um lai next step pawl te i voikhat ah khin ceih dih voikhat ah tlamtlin dih ti bantuk pawl kha a har tawn i i step by step tein a kal kho ding khi tampi a um rih. Atu ah hin kan rian biapi bik zeidah si? Ralhrang kan common enemy i teita kha kan nih cu pakhatnak kan chiah peng. Cu kan tei cang hnu ahcun kan miphun he aa pehtlaimi kan ram he aa pehtlaimi hnahnawhtu thil a lenglei hnahnawhtu thil dangdang te kha bantuk kong zong kha kan ruah te lai. I piang ko chim ahcun AA kong te hna te ruah ṭhan rih a hau. Cu hnu ahcun kanmah miphun ram chungah kanmah chunglei zong kha bantuk kha ruah rih a hau. Thil tampi khi rian khi tampi tang rih. Mah cun thil dang miphun le ram sersiamnak rian a tam tukmi pawl kong kha kan va buaipi dih si khan cun atu lio kan rian biapi bikmi kan tlolh lai ti kan phan ruang kan nih hna cu tu bantukin kan common enemy tu kha pakhatnak kan chiah i cuka ahcun kan i funtom kho ko lai kan i funtom kho ko atu ah kan i chawn tawn ko hna peng in bia kan i ruah tawn ko hna asinatein hmunkhat te i raltuk ṭinak kong ceih ṭinak te kha a van bau rih i mah zong cu a lam kan ser lai ti kha ahopaoh nih ruahmi kha si i caan tampi ah mu buainak tete le hnahnok a hotmi pawl khi cikhat cun a lo ṭhanmi khin si ko cu a lio caan ah vung a van ti i mah kha khan cun a dai ṭhan i kha lio i a linhsat lio kan thinhun tukmi kha tlawmpal cun a dai ṭhan ko cu cucaah cun i lam nai tuk i cuanh lo lam hla deuh i cuanh a hauh caan tawn te hna kha um i cucaah miphun huap in i caan sau thil in ti i kan zoh tikah hi pawl hi thachiat pi awk le buaipi awk cu a si lo i kan raltuk ṭinak le biapi mi ahcun i funtom khawh a si ko. I cucaah nan tha chia hlah u ti zong kha hi ka hmun te hin kei ka ruah khawh tawk te van chim ka duh mi si. Tawi tuk hin khua kan ruah dan ding si lo ti te kha mu. Siseh kan i lawm. Me tuzan he biadang kan i ruah lengmang hna nak ah tulio a cangmi kha hal kan van in philh le atu ah Hakha e ralhrang he ralhrang chung ah hin palek zong an um lai i ralkap zong an um lai an zapi te khan ralhrang va si ko e. Hi hna hin thazaang zeidah lawh pakhatnak ah cun a pahnihnak ah Falam an kham nan khammi chungah khan zeitindah sakhan khan mah nih an lak ṭhan khawh i an thazaang minung zeizah hrawng dah an si, zeidah an ata chet an an chet timi kha strength and weakness kha nangmah nih na hmuhtonmi chungin na vun kan share nak caan si rih lai mipi kan i lawm. Siseh, Hakha ralhrang a ummi hi 400 in 500 kar hrawnghrang hi cu an si ko lai. I a set hi theih a har ngai i te mah hrawnghrang cu an si lai. I an umnak hmun tete zong hi a tam ngai. Cunin security an i lak tawnnak tete zong hi a tam pah. I cucu a tlangpi in van siseh law kanmah zong hi i a biapi cun Hakha hin mizapi hna an hnawh hna lo i ahhin cun kah tuk kha kan i tim lem lo i mi ting lawlaw ti khualipi lak lawlaw te tik tu kan ti cun mizapi hna a hnawh deuhmi le ningcang lo khua sami tangka ei hmuar tukmi, a khunh a la tukmi hei ti bantuk pawl deuh te hna te ka pawl te hna deuh kha kan target i cuticun in kan cawlcang tawn. I a tlangpi in ralhrang Hakha umtu dan cu mah cucu a tawinak in siseh cun Falam lam lei kha Sitcawng pahnih khan Waibula leikam le Taingen leikam khan te zali veve hrawng an rak kai ti kha si mah kha khampah lengmang khampah lengmang a si i Waibula lei kaimi kha Sumhrang lei tiang kha an rak phan cun Taingen lei kai kha Khuangli lei tiang kha an rak phan i mah tiang ah khan kanmah i report kan donmi le kan van fonhtonh chun ah hin cun vei hrawng hi cu zahnih fai hrawnghrang hi cu ti nunnak liam an si cu pinah aa khawng i raltu kho ti lomi zong kha an tam ngai i an piungṭi in aa kha a kap hnih te khan ti a zat cio veve tluk hrawnghrang hi cu an si cang tiah khan kan hei ti cun ral kha an i thawn lengmang ah khan cun kah a fawi deuh i kha ruang an i thawn ngam ti lo e sumhrang lei ah a ṭhai nan chiah khuangli lei ah a ṭhai nan chiah i sikku nih au tiah kan timi kha si ti mah i sumhrang le khuangli lei an phak hnu ceu ah khan kan nih kha a tum tlang in kham kha kan i thawh kha si. Tuan ah ka chim bang khan kan i rinh sual deuh te, kan i rinh sual veve khat lei le khat lei kha kan nih nih thazaang tumtlang deuh in tlangtlak le vei kha cu kan unau lei nih an ti te ko lai ti phun nawn khan kan rak um. Bia zong cu kan rak i ruah tuk lo i te. Mah cucu khakha hnu ceu i kan va kal tikah khan sau ngai te kan kham hna. December ni riat in kan i thawh si te sau ngai te kha kan kham hna i cu hnu ah ralhrang kha an rak i chap zathum in voikhat an rak kai tai ngen lei khan te mah zong cu vok tiah an rak rat tikah khan nikhat le zankhat tluk nawn ah khan he ka valung tiang hrawng khan rak phak tikah khan a kham zong kha van har ngai kha ti khan kan i kham lengmang i a donghnak ah cun an va luh khawhnak kha a biapi cun vanlawng le khi drone le hriamngan an hman khawhmi deuh kha a biapi cun si. I ke ralkap bak in vawlei ah kan i kah khan cun kanmah nih kan tai deuh peng. Atu zong kha an kan nam khawh pah bu ah khan nunnak a pe deuh kha cu anmah peng khan si. I an kan nam khawh ning zong kha ke ralkap nih an kan nam khawh kha si lo khan vanlawng le drone le hriamngan in an rak kainak ding kan umnak hrawng kha an rak ṭhuat tuk hmasat peng tikah khan khakha hrial lo ahcun tam tuk kanmah kha a khawng ding kan si ve caah khan kan van hrial mah karlak khan an rak kai an i bawm ti bantuk khi si. A ṭikṭik umtu dan kha ti i van lei kam deuh in an kan nam khawhmi kha a si ko. Khakha cu zapi te theihmi kha si te. Cucaah cun kan khamnak ri kha hla deuh rih sehlaw cu kha bantukin tolhpah khampah tolhpah khampah lengmang kha a hmunhma tam deuh um rih sehlaw cu Falam kha an lut hnga lo. Atu bantuk kan i thawh kha i a van hnu deuh an naih tuk cang. A tak cun khuangli pawng hrawnghrang umnak khan cun Falam kha mengruk fai hrawng lawng khi tahchun ah khin a lang a nai cangmi kha si. I keimah ka hmuh dan ahcun mah khakha a si. Kan ralkap pawl zong an ralṭha bak. Cun kan commander tlaitu pawl zong i biuha an thiam bak. I cucun in a herhmi tete cawlcangh rianṭuannak zong ah khan i kan ṭha ngai ko na tiin atu ka chimmi khi si. Kan khamnak hmun kha vanlawng drone he hriamngan he i thiang lak thiang rak an rak hruat tawn tikah khan hrial a hau i mah kar khan an rak kai kha ti khan an kan en si. Hmunhma tam deuh khi ngei rih usilaw khi an i thawkka hrawnghrang kan ti. Atu bantuk a tumtlang an rak kham usilaw cu phanh cu chim lo lampi ah kan thah kan nawn dih hna ding kha a si ko. Sinain a naih tuk cang ruang a si ti kha a biapi in keimah ka hmuh dan te an hmuh ning le vei zong aa dang cio kho men natein keimah ka hmuh dan cu mah kha si. Falam ah a lut kho hi kanmah nih cun sumhrang lei kha si cawng hnit kan ti khuang li lei si cawng tung cun a rak i chapmi kha si cawng le kan ti si cawng le le tung kha Khika Khuangli lei kam Var lei kam an rak kai i an lutmi khan si tu i Sicawng hnit lei kam kha an thluk cu ṭha ngai ve tu kha tai lio lawlaw tiah nam phun in an kan lak atu hi thlanrawn lei kam kha an hun phan i tu hi biatak tein thazaang zong kan van i chap kan van kham ṭhan lai. Atu hi Hakha lei zong hin chuah tim pah phun khan an um i ti mah cu kham zong cu biatak tein kan van i tim i ral nih mah kha cu a theihmi a si ko caah khan ka hei chim bia si biathli ngaingai kha si hlei ti lo mizapi zong nih theih dihmi si te kha lei chuah tim zong kham hau cun khi ka lei rami zong kha kan nam ṭhan na lai atu bantuk i an cawlcangh khin cun kah le kham kha an nuam deuh a ṭhai nih an chiah cang hnu cun sakhan ting bantuk si caah khan a har ngai ve i mah cucu a tlangpi in van siseh law kan nawr ṭhan hna lai i Falam ah kan kan erh hna lai ma cun a ting zong kha va ting ṭhan te zong cu a hau te lai nate mah pawl le a kal khawh ning ding kha cu ceih ṭhan zong a hau mi le cucun in thil sining zoh i kalpi ding mi pawl an si caah te chim cia dih awk zong cu ṭha lo i a tlangpi in na ka hal mi chungah cun cu ti vial chim ahcun a za ko rua tiah ka ruah te. Alo. Wen ri maka te kha vun i tan ta ka duh ngai mi um ma ka interest ngai mi te topic te mo. Okay, okay, vun i tan. A kan president ka hal ka vun duh mi cu ral tuk kong tia pakhat ti hal ka duh mi cu atu lio vawlei cung ral tuk nak hi zapi theih si. Tahchunhnak ah Russia le Ukraine tuk ah khan Russia te hna cu ral thum le ahcun a tam tuk nei la tiah kan ruah te an vun i tuk luklak ah khan a kuan zen kha dih ngai ve. Mah tikah biatak te ramleng ah khan bawmhnak hal ti kha zapi nih kan vun theihmi si zemzan i tuk ah mu. Cun America zong tutan ral vun tu i cu tluk ngaingai a tuk hlan ah tu hi America a ral stock phalpi zong hi tam ngai a dih manh ti bantuk khan hei chim i Taluk zong khi biatak tein vun kham ahcun zinan khi thla hnih cung man an hei lei lo ti bantuk kha si. Ka hei chim duhmi cu vawlei cung ram rum ram ngan kan timi hna zong khi a zeimawzat in chiah ko bu ah khan an neihchia khi ral van thawh taktak cun a zor thluahmah mi khi a si. Atu Min Aung Hlaing nih vanlawng kan president hal ka duhmi cu vanlawng i tutan a kah hi keng kip ah kap ve ko. Laitlang lawng hna cu kan kap sila zei kan ti har ngai ding a si. Sinain Kawlram Mandalay na chaklei vialte hei ti ko si ti ka nan hei theihmi si tawinak in ka kip ah hin tu hi bom a thlak tik ah hin mi hi sau a thla kho cawk lai maw? Keimah ka ruahnak cu tin a zuang a zuang lai a dih ve te lai tiah ka ruah ko cu keimah ruahnak ruah ka ruah khin nan mah pawl le keng kip kan ti khan rak cawl ve ko la a bom dih ni cu um te ko hnga lo maw a vanlawng pilawng tan ni um ko lai tiah ka ruah mi hi nangmah na ruah hna te Kawlram hi ta bom hi tam nei lai ma ta chun nak ni ni tiang thlak mi hna hi ta estimate in a tuak mi hna an rak um ma nan theih khawh mi um ma ti te kha zei kan ti lai vun hal ka vun duh ngai a. Siseh siang mah kong kha ve ah kan ṭah i hmu pakhat nih ya Min Aung Hlaing nih a vanlawng dat si dih deng cang na kan ti a dih bal lo eh tiah a rak ka ti bal i ka chim ngam u ha pah ti lo eh a huappi khan nan van tuak khawh cio mi kha si ko i te voikhat ti bom a thlak a rat ah khan an tuak piak i dollar ah sorry dollar ka ti ca Kawlram tangka ting thong thum hrawnghrang voikhat ah a dih ti kha a cazin te he an rak tuah bal i mah kha pakhat hnu pakhat khan ka van cing deuh dih lo i te cucun in a bom te hna le a vanlawng pawl tu kha cu a list pawl khi kei ka van cing kho deuh tawn lo i te van zoh ṭhan i ve hau ding phun si kha pawl tete kha cu nan van zoh pah cio tawn i atu i thonghnih 26 hnu lei i ral teinak ding caah biuha a biapi bik pahnih kha cu an chim cio i nan theih ko i a pakhatnak amah a vanlawng kawrong hrawnghrang a vanlawng va ṭhuat khawh le cun kahpasah hriamnam a sernak sehyung kah khawh kha a biapi. Atu bantukin a Hakha a Thantlang ti pawl nakin amah hmun va kah khawh kha a biapi ti kha cu hopaoh nih van chim cio le fian ngaimi kha cu a si te. Cucu kha bantuk pawl pelen a suai kho kha cu zei kan ti hnga NUG le atu EO tunai SCEF ti an van dirhmi hei ti bantuk level deuh kha an van si hnga i kan nih MOD Chinland Council MOD dirhmun te hna kanmah CDF Hakha dirhmun te hna cun a har cu a har ngai i mah biuha a tak i va tuah ding kha te vanlawng rong i a vanlawng va ṭhuat ding cun kahpasa pawl va ṭhuat ding ti bantuk pawl kha kan hmunhma he zong aa hlat i cucu ning kan thazaang zong cu tampi ruah a hauh tikah khan a si i mah ahcun a biapi ngaimi pakhat te cu vei hi si FPV kha si i kan hman cuahmah mi kha ti a vanlawng kawrong va ṭhuatnak ding ca zongah khan a ṭih ciami atu ah khin rocket bantuk te hna khin an kah tawn natein a va puak tawn ko ṭha ngai ko natein a ṭih ciami kha cu FPV kha si. Atu zong hi Hakha siseh Thantlang siseh ti an hmun dangdang zong laknak ah hin ka mitthlam ah ka sui tawn. FPV tu kan hmanmi Gemma nih a tlaih khawh lomi kha thongkhat ngei usih law Hakha lak hi aa fawi te lai. I ralkap thazaang tampi zong hman ha lai lo, casualty zong tampi ha um lo te khan mah kha khan cun kan tuah khawh lai. Atu hi kan thiam ngai cang i battle experience zong kha kan drone team pawl zong kha an ngei cang i te. Mah cun ramdang phanmi vialte cu aman a fak lo ma kha usiang lila zong nih kan chim ta te seh lo ti i a control he complete khan thongkhat hrawnghrang si ko rua ka ti i mah te hna kha a thong nawn nan kan cawk piak khawh si ah khan cun a hman kan thiam tuk cang i battle experience kan ngeih cang tikah khan te ral teinak ca cun a ṭha bak mi si ma kha kha i cucaah cun kha bantuk hna si khan cun a herh ahcun anmah khi ka hmun inntek lei PDF pawl hna he zong i pehtlaih si i Makuai hrawnghrang le vei Tata u lei hrawnghrang te hna zong ah an vanlawng te hna kan va ṭhua kho hnga maw ti atu i fiber FPV a hmang ngaingai kha kan tam tuk rih lo nan hmuh ko khi line pawl ah ti phu thum li hlei kha kan si rih lo kan nih kha an vei tikah kan thiam ngai cang i battle experience zong kan ngei cang i cucaah cun mah te zong kha van caw deuh u law atu bantuk khan a vanlawng hi van a rak zuan cang ahcun khamnak kha har tuk cang i a zuan hlan a kawrawng ah ṭhuat khawhnak a um lai cun a kah pa sah belte hi a chim awk ka thiam tuk lo i kei te FP hna luhhnawhnak lam a um te hnga maw mah pawl si lai i atu i a vanlawng a dat si a dih te le a zengkuan a dih te nak ding khan a kan ṭhuat mi nak khan a hmun i kanmah nih va ṭhuat ah khan cun a lam a um deuh i a ṭhuatnak lam ṭha bik cu tahchun a vanlawng kawrong te hna va ting ding cu hei tuak hmanh a inn a lung in a tam taktak kha a hau mi khi si natin FPV cun lam hla pi in a va kal i a va hrawh khawh tikah khan a thazaang hman dan le a effective dan vialte zoh tikah khan mah kha a biapi ngaimi si. Mah te zong kha thazaang nan kan pek deuh a si ah khan cun nan ṭan nan kan ṭanpi tlam a tlin si khan cun a ṭha ngaimi si ti zong kha van chim chih ka duh kha o siang ka lam. Ka siseh kan lawm tuk mah zawn te kha seven pe ka duhmi cu tunai Seattle team ka vun ti lengmang mi phaisa rak tomi na khan i kum ah thong 20 le thong nga bak an rak pek cun kan hawi le dangdang zong kha pe min an tampi te i ni kum hi kan kan president rungtla kan kai lai tiah kan ti ruangah khan rungtla khan kan rak au ve mi si amah nih amah bia tein amah theihpinak in hi kan rungtla kan au tikah cheukhat cu a hi kan kanmah America mi kanmah hrawng hruainak in au khuang ah khan nan ruah tawn i kan ruah tawn i sinatin plan tha tein kan president na ngaih ve ca kan rak au mi kha si mipi lei in ka rak chim lengmang tam pah cang voi nih voi thum cheu khan cun nan theih lai million pakhat chuak seh Hakha kan lak bak lai ti khan vaurawng hrimhrim kan biachim in kan som ka rak chim mi si atu kan president chim mi khan an theih dih Pathian nih hika ram tha kan phakter tikah hika lei kan tuah khawhmi um ve atu nai vun chim bantukin kan ralkap pawl drone operate kan ti lai ma drone pilot kan ti hna ti an thiam bak tampi kan nei hna tuzan a ngaimi pawl zong ral tei duh taktak mi nan um cun kan te kan ti lai kan ṭanpi rih ko u Pathian sin zong thla kan cam lai teinak ding ah hin atu bantukin kan kum nga kan tlin ve cang tikah khan kan rak i thawk ka cu rak hme te ko na tin hi ni ahcun tunai kan president chim bantukin raldo lei zong ah training tampi an dih ve cang tu atu i Ukraine Russia ralkap atu zong American lila nih Ukraine pawl auh hna i tu a chimhter hna cu mu biatak tein ti bantuk a si Ukraine lila company kha American bak nih ko tu order cu drone kha ti bantuk a si a ser zong kan thiam kan mah tawk tein a ser kho ve media hmun kan dir cang ca hin mi tampi kha theih lo ruang zong si lai khual kan tlon voi khan ah 24 khual kan tlon ah khan mipi tampi nan lungtho i tuzan kan hawi le a kan zoh mi zong tampi nan um i CDF kha kan rian tuan ah khan zum awk kan tlak ve ko ko ti kha tuzan zong tlawmpal te vun chim ka duh mi si drone pakhat ah khan dollar thong khat fai lawng khi si ko cu ti complete in thong hnih si sinatein zei kan ti lai hriamnam cheukhat kha cu rinh khawhmi um caah khan ral teinak ding hi kan dirhmun le pek ngai ko ca kan lungtu hi a lungthul lo te tang rih ko si timi kha tawinak te vun chap ka duhmi si. Ka lawm Pu Henry. Pu Henry, ka khat te. Okay, vun help ke. Oh, bai se hal se lo e. Hika in CBC USA nih upa vialte meeting an auh lio ah kan biakinn a si. Cu lio ah meeting ka chuahmi Mirang pa nih bia chimmi kha atu i kan president nih a chimmi bak si. Kawlram mi online tei nan duh ahcun vanlawng hi a zuan hlan bak ah nan kah hau a ti. Cu i a kaptu ding hi nunnak a zapi tein a thapmi minung pakul nih drone pakhat cio an i kalpi i an kah a si ahcun mah cucu ni cun nan tei mi si te. Mirang pa nih a kan chimhmi bak atu e kan president nih chimmi si. Zeidang cu kaa bai hatmi, kaa cinkenmi um tuk lo nain mah bantuk ral teinak kong khi kaa cinken. E, kan pale zong tampi cu an chuak ko natein mah bantuk bia kha an chim bal lo atu tiang he mu. E, atu i kan president nih a chimmi FPP nih cun siselaw vanlawng hi a thawh hlan ah tiah a chim ruang ah khan kan lung a chuak tuk i makha ka chimmi si. E keimah zong nih khin chim khi ka duh tukmi si lo a ruang cu kannih CDF Hakha cu tam tuk khi Kawl lei ah khin kan thazaang khi kan vun chuah rih lo caah kanmah le kanmah hmanh kan i ven khawh rih lo caah khin ka chim duh ka chim bal lo a si. E Mirang pa nih tha tein kan biakinn ah minung za leng bak kan si meeting chuakmi mah ahcun a chimmi cu Kawlram tei nan duh ahcun vanlawng aa thawh hlan bak ah nan kah hau a ti. Cucu nunnak pek bak in mah drone khan vanlawng kha bom nan puah hau ti si. E mah te kha vun peh ka duhmi si se ka lawm Henry. Siseh, baya caan zong hun hnu pah cang e. Atu Falam an lak cu kanmah ca siseh, anmah ca siseh, annih ca ṭhathnemnak um lai maw, kannih ca zeitel phan ding um maw timi kha mah kha hopaoh nih an seh un sang ngai cio lai tiah ka ruah e. Nangmah nih mah kha vun kan share ṭhan law kan i lawm share hram. Aw, mah kha cu zapi ruah khawhmi kha a si ko i te. Ralhrang ca cun an moral cu a van up ngai ko i an van i porhlaw ngai ko. Cun kanmah zong cu ve ahcun an van luh ṭhan tak ah khan cun khi lungthiang tein chim ah thachiatnak zong kha a um ko. I asinate khan van i sersiam ṭhan i nam ṭhan kha cu kan hau. A ruang cu kan tha a chia tiah ngol awk kha a ṭha hlei lo. Cun ral cu atu bantuk khan kan i tu an kan nam deuh caan kan nam deuh caan a si van i sersiam i van nam thai khawhnak ding kha bantuk kha tuak si. Atu ah khin Falam hi kan chuh cang i kan sung cang. Hmun dang zong hi a tei kho ding kan si ti lo ti bantuk khi va si sehlaw cu lung a dong ding kha si. Natin atu khi van i sersiam ahcun a tuan ah ka chim bantuk khan a Chinram huap in ral duhtawk te a tei kho rih kan si. I cucun in atu bantukin khi ah KKG hmunhma pawl a biapi in ti Kangkaw Kale Tamu karlak tiang zong khi a va thianh kho rih kha kan si. I cu ahcun a biapi bik cu raltuk ahcun a minung kha si ko cu minung kha a si. Cu hnu ah hriamnam kha si. A dangdang khi a biuha le a tactic pawl kha cu va um ko seh ti commander thiam le thiam lo le raltu tu ralkap thiam thiam lo kha cu thil tampi ummi chung khan a biapi bikmi kha cu raltu ding minung kan um a hau. Kan um ti lo ah khan cun zeihmanh kha a ṭhahnem lo i cucun in minung atu kan dohmi hna kha hriam le nam hen si tikah kut lawng pin va doh awk ṭha lo hriam le nam kan ngeih a hau. Mah si cu bantuk in minung cu rawl kan ei a hau i, i zohkhenh kan hau. Hriam le nam zong cu cawk le zalh hau tik cu pawl tlamtlinnak ding ca kha tangka kha si hoi. I minung cu atu nai ka chim bantuk khan kan um nunnak pek a ngamhmi a pe cangmi zong tampi an um pinah pek a ngamhmi nunnak hi a thap cuahmahmi ramchung hin kan um ko. Kan za tuk rih atu khi biatak te ka tling te kan chuah khawh ahcun kanmah Chinland Council ummi vial hmanh nih hin Hakha Thantlang Falam kan thianh khawh dih. I minung cu tluk cun kan um ve kan um rih ko. I cun hriamnam zengkuan ti bantuk he a herh rih i cun minung zong cu i zohkhenhnak te hriamnam zengkuan ca zong a herh rih tangka si. I khe phundang in chim ahcun ti atu khi kan sung khi a si lo. Kan sung rih lo. A nam ṭhang kho le a la ṭhang kho kan si i ramchung kan um ko. Cucaah cun ramdang pawl hi ti te hin ṭuanvo van in khinh deuh hna usih ti ka duh pahmi cu ramchung hi tluk hin nunnak pek a ngamhmi nunnak a thap cuahmahmi kan um. Ral a tei ṭhan kho kan si kan minung zong kan hriamnam zong. I cu i zengkuan le minung i zohkhenhnak le a herhbaumi tlam a tlin khawhnak hnga ding caah tangka lawnglawng a bau. Cu tangka cu khoi dah um? Nanmah kut cungah um. Nanmah nih nan pek lo si ahcun atu kan sung lai. Kan sungh si cun nanmah nan pek lo ruangah si te lai. Kanmah ramchung lungrual lo e bangi nan kan timi kha si lo. Tu ah ready kan si ko atu ding. I cucaah cun a huappi van chim ka duhmi ca a dikthliar le vei te ne tete chimmi khi ca tampi ko. Atu ah khin kan sungh a si lo. I cikhat te anmah nih an kan rolh ta ve tlawmpal ah kan lak ṭhan lai. A la ṭhan kho kan si ko. I nanmah ramdang lei tangka nan pek ahcun mah khakha a biapi cu mah ti khan van chim ta ka duhmi si. Kha ka lawm han cu bia si si. Siseh, eh, Seattle bantuk eh, vai ralkap ca thazaang chuah khomi minung he US ah tam tuk kan i ngeih hna. Seattle cu nan theih bantuk in Laimi tlawmte an umnak si. Sihmanhsehlaw tuzaan caan ah pumpak an rak thawhmi sanu bu nih an rak thawhmi kha sa tam ngai. Annih he uh, Hakha CDF ca Thangsalo CNA ca zongah CDF ca zongah pahnih bang thawhmi an si. Ṭha tein ka theihmi hna an si. Ti bantuk hin khuazakip ah kazakip ah kan um dih hna. E anmah bantuk khan thazaang chuah kho ciomi kan si khawh nakhnga tuzaan caan ah a rak kan ngaimi hna zong he hika zawn hin Hakha CDF President a chim cang bantuk khan atu ah Falam lak Falam lak ṭhannak dingah minung an um hriamnam zeidah herh atu ah phaisa herh cucaah cun ahohmanh thachiat lo tein kan kut cung a ummi kha chuah ṭhan khawh kan i zuam hna lai timi zong kha hika zawn hin chim chih ka vun duh i a donghnak lei tiah pakhat hal ding mi cu ah Laitlang lei thawngpang kan theihmi ah Hakha CDF cun cu tender pe in tuah duh lo cun kham dih cu mah ruang cun tangka hi an hmuh zat tluk ding in an hmu kho lo timi kha pakhat kan theih. Cun nangmah nih na chimmi chungin kan vok kha mi nih tlai hna selaw va that hna selaw sa kan in hleh hnga timi cu kannih cu kan duh bak lo timi kha na chim bal. Cun Lai lei kan theihmi cu atu ah Tedim lei cu an rum tuk cang sin cu tender an on i anmah tender phaisa khan mah zong nih an hman ṭhan lila tikah khan a miak bak ti kha si. Cun na pu Lian zong nih rak chim bal mi ah khan zeidah chim bal ti ahcun ka riah kan riah ah kan letnet he ziankuan ngei ti hlah hmanh usalaw kan kan ral khi ziankuan ngeih cun kan let ka hmiuh bak lai lo. Tu ye kong ka thim hna lai kan tuk lai an raisan an riah caw kan chuh hna lai let kan chuh hna kan doh ṭhan hna lai timi kha a rak chim bal. Cun a paimi hna zong nih hin kan nih paih kan ṭhawn tham cu kan thazaang selo kanmah thazaang selo kan i paihmi pa thazaang kan hman amah thazaang lilang kan tengh hna timi kha chim bal tikah khan cuti siah tender tuah nan khamhmi le khamh lomi nih hin zeital ṭhathnemnak sungh zatlaknak miaknak na hmuh ning nan ton cia kum nga chung nan tonmi chungah mah kha khan nan vun kan share chih kho hnga maw? Mah kong hi voi tam tuk kan rak chim cang tiah ka sim ngai cang e. Le cun kannih cu ralhrang a domi kan si caah ralhrang cozah kha kan cohlang lo. I no to SAC ti kha kan kalpi peng. Cucaah cun policy ning cun zeitik hmanh ah cohlan awk a ṭha lo. Asinatein kan kham ning kha a caan zoh khan kal a haumi kha tampi um tawn. I CDM kha kannih cu kan kalpi a pakhatnak kan sitcawng cu CDM si a pahnihnak ah CDF a pathumnak ah zatlang uknak ka rak ti tawnmi kha mah kan sitcawng pathum kha si i mah cu CDM kha Hramthawk ahcun nan theih ko. Kawlram ah Chinram CDM a ṭhawng bik kan si. Chinram hmanh ah Hakha a ṭhawng bik bak kan si. I CDM kha mu civil disobedience movement kha CDM kha kan si. Cucaah cun mi tampi nih an pawcawmnak rian vialte an kaltak i mah cu ti bak cun ve ah CDM an tuah. Mah cucaah cun ralhrang cozah kha kan no tiah kan ti i ṭhanchonak, fimthiam cawnnak, ngandam zohkhenhnak khi ve ah zapi bawmhchanhnak te kha pawl vialte zong kha no kan rak ti dih. Cun ralhrang cozah zung tiang zong kha ti khan boycott rak tuah si pension a thoh ding hna hmanh zong nih an rak thoh duh lo hei ti tiang khan a movement kha a trend kha a um ve. Mah chung cun in mizapi nih tenda hi khap uh ti bak kha rak si ko. CDMA te hna zong nih te mah khan kan rak ceih kan rak khap mi kha si. I nate khan caan a van i thleng lengmang i atu kha cu mizapi request zong a tam caah i thawngdan le nguaidan in kan rak kalpi mi kha si. Kanmah zong nih chimh ngai lo kha kan van tlaih khawh dih lo nak tete um caah khan asi cun thawngdan tu hi thlah piak hna usih law nguaidan tu in kal a siseh kan ti tu kha nguaidan in kan kal. Kannih cu policy aya in cohlan awk kha a ṭha lo. No a timi kan si caah khan maw e, natein kan kan khamdan kha tlawmpal tete kha mizapi caah thilrit tuk si lo dingin kalpi khawh si. E, cucun in yan tu let ne ku let net kha cu ho paoh nih atu hi pau dothlennak chungah cun theih cio dih kha si ti cawn cio dih kha si a hriamnam kom thawk an ti an minung tiang hmanh khan a chung minung hmanh i ngeih tiang kha si ko tikah kha pawl kha cu a van i tel dih mi kha a si tuan ah a thlihran le a tiluan kha aa dang ve i atu ah a thlihran tiluan pawl zong kha tampi kha aa dang tawn ve i mi tampi nih cun atu na ti bantuk khan an kan ti ko keimah zong ka ti ko hna ralhrang he hin i chawn bia duh in a pe yu kha bantuk in i tuah duh si law kan nih CDF Hakha tham cu Hakha myo a totu kan si caah khin kan rum tuk lai nuam tuk kan um ko lai i tiah ka rak ti tawn a si natein a chan le a caan le a tiluan hoih in policy rak kalpi mi pawl kha mah a hnu pin zoh i a palh ti khawh si lo. Nizan ah khan vei kha Chief Minister Pu Lal Tu Oma kha HC, HPC DLF pawl vei ah hmar hriamtlai phu pawl hriamnam an chiah bia chimmi pawl tete ah khan vei ah ruah awk in a ti ve i MNF nih independent kan rak khel kha a ṭhatnak a tampi a chiatnak zong a tampi atu ah hin kha kan experience cung bak khan khua ruat hna usih law kan thok awk a si maw asilole kan thok lo awk dah a si ti kha ruat ṭhan usih. A caan lio i decision kan rak chiahmi kha kan palh sual si cun caan saupi kan tuar i kan hman ve si le caan saupi theipar kan co a ti. Mah khakha a hnu lei kam in van tuak a si cun mah lio caan i decision maker pawl kha an palh ti fawi te. Silole an hman ko ti a fawi te nain mah lio caan ah khan a ton ding thil tampi chung kha theih lomi kha um tik khan mah khakha ve a hnu a hniang in khiti vei kha chim ṭhan kha ve a ṭha tuk lo. Mah lio ah khan cun rak tuah hlah usih law, rak kham hlah usih law kanmah tu kha soisel le thangchiat tampi tong ding kan si ve. Mizapi aw an a thlihran te hna ti. Cun a lungput kha aa dang tuk kha bantuk kha si caah khan i a chia maw a ṭha maw ti zong kha a hnupi ah van tung tat ṭhan ahcun a fawi tuk. Asinain amah lio caan ah zei hi dah a ṭha bik si, zei hi dah khi kan kalpi awk si ti rak ruah lio caan ah khati ruahmi pawl khan si tikah kei cu kaa ngaichih hlei lo i pakhat hmanh vei ah hmailei zongah zeidah ṭha ti kha atu ah hin kan ruah lai i natin a hmailei te tik kan va ton dih te tik hnu cun a hmaan maw a ṭha a chia maw kha cu a fiang put te ko lai natin atu ah kan hngal cia lo atu lio a ṭha bik a si lai ti kan kalpi mi kha kei cu za a za ka dirpi kaa ngaihchih lo i cunin kan palh ti zongah ka ruat hlei lo ma kha ka dirpi peng ko nihin tiang zong i sinatein atu tu kha cu a kong the kan pho dan ti a tak i kan ṭuan dan tete tu kha i hiti deuh hin siseh tiah kan siamremh mi tete um lengmang tawn ko i atu zong cu dan nguai dan kan tat ko hna thawng dan si lo in ti i a ṭuan tu cu nan ṭuan a si zongah nguai dan tu kan in tat hna lai kan hei ti i A policy a ya cun on ok a ṭha lo kan ong hlei lo ti kha si seh law te cu bia si ta rih seh puan bik alam. Siseh, tuzaan a kan zohmi nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Zohmi hi nan tam ngai nain nan thawhmi kha zei huaha um lo i te Seattle nih an rak thawhmi le biakinn nih an rak thawhmi liangluang kha nan hmuh i mah kha deuh kha si. Bia hi ruah lengmang ahcun president pakhat a simi hriamtlai khi zong le kha zah hruaitu he bia ruah khun zang kha deh ruah zong a dong ding kha si lo e. Cucaah cun hmailei ah aw an theih nan duh si le kan rak sawm ṭhan te lai i annih zong rian tampi ngeimi an si. Kanmah lei zong he tu he Canada, Indianapolis le DC caah cun atu hi leikhat si cang. Zan ṭim si cang. Cucaah cun tuzaan cu mah vial hi kan ngol rih lai. Hal ding kha kan a tam liang luang rih sihmanhsehlaw a zeikhom si zongah minung cu caan nih a kan uk mi kan si bantukin tuzaan caan cu mah vial hi si rih sehlaw nan zapi te mong ṭhan hau. Kha mang ṭha hna u law. Bye bye lo. Nang ṭha chun ṭha.